el mer kid el rokui. Kede mo mechelii a session er kid er chelecha el sils, e uai a bla bo mlo ngodech er a ikel merekong el bek el bo dekldibel sel de open a ikel regular session er kid. Le ng okiu sel cheldechedechal a Minister er a Health el mer kid el uase kede practice er a distancing, sel ngar er ngii a delongeled kid me a chad el ngar er a bita er kid, dirrek el otireklii sel uase lak dongudel er kid el kmal mo betok el chad. E de ngar sei kid el omeruul el kora mengedmokl el kired er kid el kirel sel klou el kerior a lsekum ng dubech el mer ngii er a beluu er a Belau. Me ng okiu sei kid, e ng uai a dulengchengchii sel tokubets el program er kid er chelecha el sils. Me ng uaisei, ak mo oureng a suliu el rokui el mlo sebechiu el mei me kede mechelii tia el ngii a mo me ng kot el sils er chelecha el ongeteruich me a ongeua el klsel a regular session er kid el mo er a order. Clerk, a mo roll call. Senator Bechis Akitaya. Oi. Senator Kamsek Elias Chin. Oi. Senator Rukebai Kikuo Inabo. Oi. Senator Stevenson J. Kuartei. Oi. Senator Frank Kyota. Ngar tiang. Senator Arik M. Nakamura. Oi. Senator Philip Paul Reklai. Oi. Senator J. Uduch Sengebau Senior. Oi. Senator Chan B. Skebong. Oi. Senator Mason Ngirchebangel Whipps. Oi. Floor Leader Kerai Mariur. Oi. Vice President Mark Eblao Rudimch. Oi. President Hokkons Baules. Oi. Mister President, ng ngar er ngii a quorum. Ng ngar er ngii a quorum er chelecha el kot el sils er a regular session er kid e kede ngar tia el rokui. Me a uchei er a domuchel e di bo kubengkemiu e do welcome er a President er a PCC, Doctor Patrick Tellei, el ngii a obengked er chelecha el sils, ngar er a gallery er kid me de bsa brotel er a welcome. Bo kulengit er a floor leader me bo longtikaik er kid er a ureled er chelecha el sils. Floor leader, Senator Mariur. Uaisei, President, me a ungil tutau el mer kau me a rebek el senators me a rebek el chad e bo dolemolem er a calendar er kid, bo er a item 4 me ak move adopt er a fifth day journal er a 14 special session. Sei kid a motion er a mdung e second, tirke el rokui me de adopt er a fifth day journal er a 14 special session er kid el duchoi. Omtok. Ng mei, floor leader. Uaisei, President, e dolemolem er a item 5, e ng diak a message el mla er a President el mei, dirrek el item 6, e ng diak a message el mla er a department el mei. Item 7 er a communication el mla er sel bita el blai el mei, me a kulengit er a rebek el chad el note a ikel communication el mla er sel bita el blai el mei. Ngar er ngii sel HOD communication 10-236, e tiang a transmittal er sel House Bill 10-131-14S, HD2, tiang a sel bill el mo authorize a President el mo osiik a udoud el mo olengeseu er tia el COVID-19. Dirrek el ngar er ngii a HOD communication 10-237, and dirrek el mle transmit er a House Joint Resolution 10-60-14S. Tiang a mo approve er sel extended coverage er a ikel disbursement er a funds el under sel Disaster Resilience Program loan agreement. Aikei a communication el mla er sel bita el blai el mei. E dolemolem el mo er a item 8 er a standing committee reports, ng ngar er ngii a chimo el ngar er ngii me ak move to adopt er a standing committee report 10-212 el kirel a Senate Bill 10-65. Sei a motion a mdung e second, bo kungtir a chairman er a CIP me bo lebeskid a report. Senator Skebong. President, kmal mesaul e kmal ungil tutau el mo er a bek el senators. Dirrek el ungil tutau el mo er a Okerdeu me a guest er kid er chelecha el tutau. Tia el Standing Committee Report 10-212 a kirel sel bill el 10-65. E tia el proposed bill e President a dodengelii, kemiu a mdi medengelii el bek el chad el ikel a tekoi er a building code. E kemiu el understanding er ngak e kede mesaod er ngii er a ongeai el Olbiil me a ongetiu. E kid tia el kuk lmuut el mla er a ongetiu el Olbiil e el lmuut el oba el mei er a ulaol, e mesa ng mla klou a belkul el bill me ng uaisei kid e ng tia kid tia el kulengit er a Vice Chairman er a committee el Senator Kyota me bo lebeskid a report. Senator Kyota. President, kmal ungil tutau el mer kau me a ngak el Vice President er kid el Senator Rudimch, me a ngak el Senator Mariur el floor leader er kid me a rebek el senators. President, tia el uldasu el mo llach a ngar er medad er chelecha el taem a bla el lead introducer er ngii a Senator Akitaya, obengkel a Senator Ngirabang el Whipps, Senator Chin, Reklai, me a Kaicho er a RCTD committee er kau. E tia el uldasu el mo llach, Mister President, a mo oterekeklii me aike el rokui el okedecheraol er a beluu er a Belau a kirel mo oltirakl aike el dul kmo se ng ulterekokl el llechul me a lechub e ng teletelel a okedecherel a okedecherul a blai me aike el klisichel el obengkel tia el omekedecheraol. Me ng mo oterekeklii el uasei a moktek er tia kid el uldasu el mo llach a mo kudmeklii a ungil el delengchokl el uldurung er ngii a rechad, obengkel a ungil el omengedmeklel a delengchokl, me a dirrek el klungiolel a beluu el chad er a Belau a ngar er a chelsel. Le tia el uldasu el mo llach a mo oterekeklii e smisichii sel ngii a mo klungiolel a blai el chad a omekedechor er ngii, me a rechad el tir a mo kiei er ngii. Tekoi er a ngebard e ng uasei ng quality building el obengkel aike el structural integrity. E tia melekoi el kmo aike el blai el mo omekedechor el chengelakl er a 25 el telael el mo er bab a cheral. Aikei a mo kakar er tia kid el uldasu el mo llach a lsekum ng mo llach. Me a lsekum, me tia el uldasu el mo llach, Mister President, a mo amend er sel chapter 1 a title 36 el okedongall el kmo Economic Planning and Coordinating Council. E mo ngodechii sel RPPL 4-14, e mo kudmeklii a mo beches el bades er a chelsel tia kid el PNC, el tia el lorael a Senate er chelechang a chelebangel er ngii. Dirrek el tia kid el mo ngklel tia kid el uldasu el mo llach el ngii a mo National Building Safety Standards. A mo er ngii aike el rokui el telengtengil el kmo mekerang a bo dotirakl er ngii, e a cherrengelel a ngar er ngii a mo tacher el bades er a chelsel. El moktek er ngii a mo kudmokl aike el mo kot el ungil teletelel me a urerel a okedecherul a blil a ta el chad me a lechub e ng ikel omekedecheraol er a chelsel a beluu er a Belau. Tia el uldasu el mo llach, Mister President, a mo kakar a kid el rokui el omekedecheraol er ngii, di ikel mo uliit er ngii a ikel dodulk me ng traditional buildings, ua bai er aika el beluu, historical buildings, a ikel di mla ngar er ngii er a bo llach tia el uldasu. E dirrek el ikel di kekerei el tatemono me ng diak bo le kakar tiang. A ikel bebil er a blai el ngii a diak el bo el sebechir a 25 el telael, me ng dirrek el diak bo le kakar tia el uldasu el mo llach er ngii. Di ikel chengelakl a ikakid a. Dirrek el mo, e ak ta el uldasu el mo llach, Mister President, e ng mo mekdebechii a mo urerel, e mo mesa el kungel ngike el kuk mo building safety officer, el ngii a mo ngar er a chelsel a Bureau of Public Works, a chelsel a Ministry er a MPIIC. E aika el ureor me a blekerdelel a otutel aika el ureor a mo bleketakl e mo ulekrael el oeak aike el dul kmo uaseng International Building Code. E tia kid el International Building Code, Mister President, a bla el kengei er ngii e mla rrodii aike el betok el beluu el ngar er a eungel a kerensel a Merikel, e dirrek el bla el kengei er ngii se a dul kmo International Code Council er aike el rokui el beluu el ngii a ousbech er ngii. E tia kid el uldasu el mo llach, Mister President, a ngar er ngii a dul uaseng minimum technical standard el ngii a kirel el mo taut me a lechub e kmo ngerachel er aike el rokui el omekedecheraol. Dirrek el tia kid el uldasu el mo llach e ng ngar er ngii aike kid el kirir el kutbokl el obengkel a uldasu el kmo a lebo er ngii a kerriou el ua a typhoon me a ua desiu, e tia aika el building el mekedmokl a kirel mekedmokl el ua aike kid el lebo er ngii aika kid el meklou el kerrior e ng diak el metemall a blai. Tia, Mister President, a tokuni ng mo ua teletelel aike el beluu el ngii a, aike el omekedecheraol el ngar er a chelsel a beluu er a Huriping me a beluu er a Guam el dul uaseng Zone 3 el ngii a klou a desiu me a eou a meringel eolt er a chelsel. Dirrek el aika kid el omekedecheraol el ngii a mo kakar er tia el uldasu el mo llach a kirel ngar er ngii aike el dul uaseng fire safety system er a chelsel, me ngera el tekoi me ng mo er ngii a chat, me ng mo er ngii a uchul a seseb, e ng mereched el ngosuterir a rechad el me te mo mereched el tuobed er a blai a sumteng a chelsel a lebo er ngii a seseb. Dirrek el uase tia el uldasu el mo llach a kmal msa techellel a minister, me ng mo sebechel el omes aike el betok el techall er a ua National Building Standards, International Building Code, me a International Plumbing Code, International Mechanical Code, National Electrical Code, me a National Fire Protection Association Standards, me a International Energy Conservation Code, me a Uniform Building Code. Aike kid a mo mesemosem, e sebechel mo mengilt sel mo klungiolel, me a lechub e ng mo ater er a beluu er a Belau, sel bo loruul er tia kid el mo standard, me ng diak el sal kmal mo kakar a klou el udoud er ngii el mo er a rechad el meruul a blirir, me ng sebechir el ngar er a chelsel e afford er a blai, e feel safe el uaseng a omerellel me aike el rokui el dongu el milengedmokl er tia el blai a ungil besul er a safety me ng diak a sebekreng er tir er a chelsel a blirir. Dirrek el oeak tia el uldasu el mo llach, Mister President, e ng mekngerchelii a minister me ng mo mengedmokl aike kid el rules and regulations, aika el building standard el oeak sel APA regulatory process, e mo kutmeklii se el uaseng minimum human safety standard. E mle uase ng dirrek el oterekeklii el kmo a lsekum aika kid el teletael a mo bo el meringel a doltaut me a lechub e ng mo meringel a lemengakengei er ngii er a rolel a okedecheraol. E sei kid el minimum technical standard el ngii a bo lekedmeklii a minister, sei a mo dodai me a lechub e ng mo kerebil tia kid el safety standard er a beluu er a Belau. Me a le uaisei, e a Belau a melemolem el selbechakl er aike el mo uchul e ng mo diak el mo taut aika kid el building standard me ng mo meoud a ureor. Dirrek el tia el uldasu el mo llach, Mister President, a dirrek el olecholt aike el list a requirements er a building certificates el mo er a construction me a delengchokl er a chelsel. E ng oeak aika kid el teletael, e ngike kid el building safety officer a ngar er ngii a klisichel el me soiseb e siraber e mo kongei me a lechub e ng mo confirm aike el mle teletelel a omekedecheraol el obengkel a sairio me aike el rokui el teletelel a omengedmeklel tia el omekedecheraol el ua baeb me a dengki, e mo kongei el uasei ng ungil, e a bo lungil e ng mo tobedii sel uasei ng certificate of construction or certificate of occupancy. Ng uasei tia kid el teletael me a rael el doiak ngii a mo oruakl a ikel rokui el bakes er a chelsel a omekedecheraol, e dirrek el mo smisichii a ikel llechul a omekedecheraol me a chad el mo er a chelsel a blai me a chad el meruul er ngii a tabesul a mle ureor el mo er tir. Tia el babier el olecholt er a certificate of construction me a occupancy, Mister President, a klou a ultutelel, e ng ngar er ngii a belkul. Le ng mo mekngerchelii ngike el building safety officer me a ikel rokui el tekoi el loruul me a ikel permits el ngii a mo kongei a mo er ngii a bleketakl el mle uchul e mo mlo tutii a omelilt el blo er ngii me a lechub e ng uldesuel el blo loterekeklii. E ngka kid el building safety officer, Mister President, a mo er ngii sel klisichel el issue aika kid el certificate el olecholt a ikel rokui el mle telengtengil a urerel me a ikel mle llechul a urerel el ngii a ulemekrael er ngii e ng mengetmokl aika kid el urerel el mo lmuut er a otutel. Dirrek el oeak tia el uldasu el bo lak, Mister President, e ng meskid a techall me ng ngar er ngii a due process er a chelsel. Me ng ngar er ngii sel dul kmo a lsekum a chad a mo er ngii a utekengel e ng sebechel el oeak ngii e mo uchul e aike el decisions me a lechub e ng tekoi el mlo blo lterekokl ngka el building safety officer a mo sebeched el omes el lmuut el siraber. E tia kid el teletael a kot ng oeak sel kmo kesubedii a Minister MPIIC el oltirakl er sel Title 6 a National Code er aike kid el uldesuem me a lechub e ng kora mle rrarungem er ngii el tekoi me a lechub e ng kultekengem er a ureor el milkedmokl er a omekedecheraol. Ng di ua se tia el certificate of construction me a lechub e ng occupancy a diak el chengelakl er sel klisichel me a lechub e ng klisiich el kongei me a lechub e ng diak dekengei er a permit er a building. Me sel uaisei tia kid el deleuill er aika el states me a national government a mo er ngii sei kid el techellel er a urerir el dmak e mo terkeklii a ta el tekoi. Tia el bill a diak el sal olibesongel e Mister President, le ng kede medengei el uasei ng betok el taem e ng ngar er ngii a duubech el diak el outside er a ikel klisiched, me ng sebeched el kuk mo dengchokl e smaod e kudmokl. E di tia kid el mo merael er a ikrel a mo sebechel el oeak sei kid el uchul e ng uasei ng mlo diak el kung a certificate of construction or occupancy, le ng tia kid a mle uchul el mla er a ikrel a ikel mle sebechek me a lechub e ng mle klisichek. E dirrek el ngike kid el building safety officer, Mister President, a mo er ngii sei kid el klisichel el mo uai a loterkeklii a tekoi el kmo tia kid a mle uchul e ng mlo diak el mo mekedmokl tiang, e tia kid a uchul me ng sebeched el oeak tia kid el ta er a rael. E tia kid a mo terkeklii sel dua se ng strict letter of standards impractical. Sei a bo lotobedii ngike kid el BSO, e mo klorir el uasei ngera uchul me ng mlo diak doeak tiang a mlo oeak sel ta er a rael. Uasei dirrek el melemolem el kmo aika kid el mo uchul e kede mo cheroid er sel mle kired el oeak ngii a diak bo lengesengesii sel fire protection requirements el ngii a me a uchul e ng, me a lechub e ng sel mo uchul e ng choitechetur tia el omekedecheraol el ngii a mla mekedmokl el oeak sei kid el building standard. E sel klou a ultutelel tia el uldasu el mo llach, Mister President, a kmo ngike kid el building safety officer, e ng ngar er ngii sel klisichel siraber, e ng ngar er ngii a klisichel el oltaut er aika el standard, a dirrek el mo mekngerchelii me ng mo sebechel el omes a ikel rokui el teletael er a urerel tia el blai, e merekong e mo terkeklii a uldesuel. A ldu me ng kmal important er sel kmo ngike el ngii a mo oungerachel er tia el ureor, me a lechub e ngike el mo metutk el mo building safety officer, a ngar er ngii a skuul er a architect, me a engineering, me a construction. Dirrek e uasei ngka el building safety officer a dirrek el sebechel el siraber e mo stop a ikel sairio me a lechub e ng klekedall el ousbech a rechad er a omekedecheraol a lsekum ng medengei, ng metik er ngii el uasei aika el kid el sairio me a lechub e ng dongu a diak el ngii a rredemelel tia el ureor me a lechub e ng kirel ngar tia el ureor. A kede bo lomesodel, Mister President, a mo er a sei, tia el uldasu el mo llach a kmal ngar er ngii a klisichel el stop me a lechub e ng oterekokl me a lechub e ng oroid a ikel ngii a diak el kirel el kedmekill er a chelsel a omekedecheraol er a chelsel a beluu er a Belau. Dirrek el create a mo mekdebechii a ongeru el chapter tia el Title 36 el ngii a mo oltaut er se kid el National Capital Improvement Standard el moktek er ngii a melisiich e meleketek a ikel ungil el ureor er a general welfare er a rechad el ua rael me a sewer me a dengki, dengua, me a ikel bebil er a capital improvement project er a beluu er a Belau. Ng di ng dirrek el meketeklii tia el uldasu el mo llach el kmo ng diak bo losaod a tekoi er a skojo, ng di bai moktek er ngii a ikel, di ngar er a ikel tekoi er a beluu me a omengetmeklel a beluu el ngii a kakar er ngii a klengar er a rechad el tir a kiei er a beluu. E dirrek el msa klisichel a minister el mo ousbech a betok el teletelel a otutel a llach, e aike kid el omuchel er a international code el me lmuut er a siukang er kid el mo uchul e ng mo sebechel el kudmeklii a kmo mo ua ngerang a teletelel sel certificate er a capital construction el oeak aike kid el teletael er a klengebard me a klechibelau er kid e mo kudmeklii el mo rodemii sel ater er a beluad me a klengar er kid. Me se ng dirrek el tia el uldasu el mo llach, Mister President, a dirrek el mo oterekeklii el kmo ng ua ngera a teletelel a kombalii a bo loureor el obengkel a minister el mo sebechir el oltaut aika kid el ureor, e msa klisichel a minister me ng melemolem el siraber aika kid el urerel aika el kombalii a lsekum ng mo dars el mo er ngii er a kmo ng mle ua ngera a ngar er ngii a ngesengesel aika el ureor me a lechub e ng diak. Bo lmuut el kmo me a lsekum a minister me ng kongei er a Certificate of Capital Construction, e aika el state government a dirk ngar er ngii a klisichel el mo kongei me a lechub e ng otngeklii sei kid el permit me a lechub e ng certificate el ultuil er a klisichel a state government. Dirrek e mera el mo er bab e Mister President e ng mo ochotii a process a notice me a comment er tia el uldasu el mo llach, e a committee er kau a kmal oumera el uasei tiang a klou a ultutelel el kmo ng diak el ketengel tia el bill el me tuobed er a medal Olbiil er a Kelulau, ng di chelecha el taem el oeak tia el mla mo kdubech el ad hoc task force er aika el chutem buai, e mla mo klou a uldesuir a beluu er a omekedecheraol er a delengchokl, me ng mla mo klou a ultutelel tia el uldasu el mo llach. E kid a mle blechoel el chelebangel er tia el uldasu el mo llach er a betok el rak el me nguu chelechang, me a committee er kau a kmal kongei e dmeu er ngii el mo mengedmokl er tia kid el uldasu el mo llach. Me ng aika el merekong el betok el rak e Mister President e ng Olbiil er a Kelulau a mlo bo rimel el mo mengedmokl er aika kid el teletael el mo sikii sel ungil el oterekeklel a omekedecheraol er a beluu er a Belau. E dirrek el ouchais el uasei aika el betok el mla mei er medad er a ngar er a mong e dimlak el mengai, a dirrek el mlo soiseb er a kmal meringel el bii, me aki dirrek el oumera el kmo aika kid el tekoi el mlei me a mlo terekokl a llechukl er sel page 4 er a 11 er aike el beluu me a kabelment me a derta el chad me a kombalii el ulecholt aika kid el uldesuir. E tia kid el taem e ng kmal mlo klou a berker a ureor e Mister President el mo er a buai, me te betok el chad a mlei me a kombalii me a state government e uldars a uldesuir. Kom a committee er kau a ulerrenges e millak a uldesuir a rechad me a tekingir a rechad, e milngetmokl aika kid el milngetmokl er tia el report, el dirrek el ulebengkel aike el bank, NDBP, me a Palau Housing Authority, me a Farmers Home, el tir a oltobed a udoud el omekedechor a blai. E ulteluchais e mlo terrekokl el uasei ngii el rokui, aika el kldei el authority el ngii a oltobed a udoud el omekedechor a blai, tir el rokui a di require a proper building inspection. Me tia el building code, Mister President, a mo orredemelel a sel klungel a rengul a bank, me a Housing Authority, me a Farmers Home, me a rechad el tir a mo omekedechor a blirir. Me ng mo sebechir el klou a rengrir el oltobed a udoud, me a rechad a mei e rengul a blirir, e kiei er a chelsel a blai el odengei el uasei ng kldmokl el ungil el melai a betok el rak. Dirrek el mlo melai a uldesuel me a tekingel a Nick Sword, el ngii a construction consultant. Dirrek el mlo oterekeklii el uasei, kirel tia el uldasu el mo llach el mo oterekeklii a klungiolel a tia kid el omekedecheraol, me a dirrek el ikel uai a lekengau el kid a chelebangel a lsekum ng diak el mengedmokl a blai el mo ungil. Dirrek el milekoi el uasei, aike el rokui el building er a government, me a diak di style a kirel mo osisiu a standard er ngii el oltirakl er sel International Building Code. A committee er kau a kmal kongei, me tia kid el kmo uasei me aike el essential structures a mla mo ulterekokl el uasei ngike el structures provide emergency services, e melemolem el di ngar er ngii a di oureor, a uriul er a lebo er ngii a desiu, el uldimukl er ngii a hospital, me aike el fire stations, me a police stations, me aike el rokui el basio el ngii a dongedmokl el kirel a sebecheklir a rechad, mo lmuut er aike el government communication centers. Dirrek el mo terkeklii el uasei aike el dodu el uasei ng hazardous facilities, ua aika el tank farms, aika el oil companies, a kirel ngar er ngii a basio er tir el store aike kid el mekngit el oil me a lechub e ng chemicals, mo ungil e uchul e ng mo er ngii a karior a lsekum ng metemall, a kirel mo er ngii a basio er ngii el dirrek. Dirrek el uasei ng klou a ultutelel a lebo er ngii aika kid el osebecheklir a delengchokl me a blai, di osisiu el taem e ng kirel mo er ngii a basio el ngera el tekoi me mo er ngii aika kid el kerior. E ng kirel ngar er ngii a bo dechesimer aika kid el mekngit el oil me a lechub e ng chemicals me ng diak bo luchul, e bo letelemellel a beluu me a rechad. Dirrek el milemolem a Nick Sword, Mister President, el advice er a committee el kirel aika kid el teletael me a omengetmeklel me a dirrek el safety el mei er a beluu el oeak sel duch er ngii er a engineering me a architectural el duch er ngii. Sei kid e, Mister President, a mo kora sei a mo ulebongel el omesodel tia el report. President, e ngak a mo olengit er a lead introducer, e ngak Senator Aitaya, me a lsekum ng ngar er ngii a kulemak slimiu er ngii el uldasu el kirel kudmokl sel dulii el delim tirke el members er a committee me tirke el rokui el mle introduce tia el bill. Ak mereng a sulem er a techall el mo sebechek el mo telkib el taem e smodii tia el bill. Sulang, Mister President. Sulang Senator Kyota, Senator Akitaya. Sulang, Mister President, me a ungil tutau el mo er kau me a bek el members er a Senate el ngar tiang, ungil tutau el mo er a Ukerdeu, sel obengked er chelecha el tutau. Mister President, tia el kmal mesaul a Tengakl Kyota el kmal mla meskid a thorough el omesodel tia el report el ngar er a medal a Senate. Kede me a klou el issue er kid el mla mo concern er kid a sel chelecha el doleketek a beluu. E kede mla mo kirel ngar er ngii a standard el oltirakl er ngii a rokui el builders, especially a commercial builders. Me a major el uldasu el dengar er a medad a kmo se kede mekerang e rullii a standard, especially aika el commercial building, a mo oltirakl er a internationally accepted standard er a construction. Mlo klou el taem a despend er ngii el ngar er a address a dirrek el private el residence a Obliil. Betok el taem el bla bo de touch er tia el issue, e ng mlo meterkokl el kmo ng uasei ng ngar er ngii a rechad el omekedechor a braai, le ng lak er a dart el telael. Me tia el ngar er ngii a amendment el mla mo er tiang a uchul me ng tia el bill a mla mengodech, me ng ngar er a page 6 er tia el report, e ng mo mesaod el kmo kede, a committee a mlo increase er a value er a private homes from 25,000 to 250,000. A lsekum ke omekedechor a blai le ng lak a cheral er a 250,000, e aika kid el strict standards will apply. Ngii a mle uldasu el original language el mla er a chelsel a bill a mle ngiluu sel standard el mo apply er a blai el 25,000 a cheral. A rechad er a committee a mlo omdasu el kmo se tia el blai er chelecha el taem el ngar er a $25,000 a sebechel covered er a ikel standard el ngar er ngii er a NDBP me a ua housing, me kede ngiluu tia el value el mo er bab el mo er a $250,000 el mo er bab, a lsekum ke omekedechor a blai el ngar er sei kid el value, e tia kid el standard a mo apply. Mr. President, tiang a di uldasu el denguu el mo msa minister, me te ousbech a ikel rokui el ngar er ngii el code er a beluulechad, e me mengedmokl er a mo final el building code el bo lousbech er ngii a beluu er a Belau el adhere er a situation me a economy er a Belau. Sei kid a klou el ultutelel el ngar tiang, e ak kmal mereng a sulel a Tengakl Kyota el mlo meskid a kmal complete report, Mr. President. Committee er kau a olengit a support er a ulaol. Kom sulang. Senator Chin. Mr. President, me a ungil tutau el eko er kau me a mesaul er a techall, e ungil tutau el mo er a rebek el chad. A kot e me knguu tia el techall, Mr. President, e ke mereng a sulel a main introducer, Senator Akitaya. E ng mera el mo taem el kired el ngar er ngii a building standard. Ak dirrek el mereng a sulel a Chairman Skebong me a Tengakl Senator Kyota er a kmal ungil complete e detail committee report. Ng ngar er ngii a kora eua, klauang el kora questions er ngak e Senator Skebong, Chairman. Ng kora dimlak kisa el uaseng additional cost a lsekum ng mo er tiang. A lsekum $250,000 a ua el cheral a blai. How much additional cost a mo add er tia el cost er a chad el mo inspect er tia kid? Sei a number one. Ongerung a inspector, a Senator Kyota a kora milekoi er a qualification, ngii el mo er a architect, ngar er ngii a experience er ngii er a skuul er a architects, me a building, me a bek el ikei. Kid a medengei el ngar er ngii a inspector er chelechang el inspect a blai e Senator Skebong. Sel omekedecherau el ngar er a bita er a Landmark Marina. E mle fail. E oba engineering degree er ngii me a architect er ngii me a lechub e ikei. Ngera mo penalty el mo er ngike kid el chad el meruul a ikei kid? Ng diak el ngerang, e le ngike el chad el ulemekedechor a blil, e sel omekedecherau a dimlak el meet a standard, me a lechub e ng mle fail to see certain things. E ng mla chimar er ngii el uasei ng diak el ngerechelek. Ng ua ngera penalty el mo er ngike kid el chad? Me ng sola e osisiu el taem a chelsel Belau, ng tela el chad el ngar er a Belau a sebechir el inspect a lsekum ngike kid el lulekoi Senator Kyota e Mr. President el mo qualification er ngka el inspectors. Kede di bo dolai er a rechad el beluu el me inspect er tia kid. E ak melekoi er tiang e Senator Skebong. Le ng ngar er ngii ikel blid el tirka kid el, ngka kid a ukerdel ngar tiang. Ng dimlak dousbech er a rengud el chad el me inspect e meruul. E dechor mla mo rak, e mla mle Typhoon Haiyan, me aike el bebil er a typhoon, e dirk dechor. E kid a mla melai er a rengud el chad el mei, te dirk omekedechor er ngii e ng fail, me ng mla mo ngkong tia el omekedecherau. E finally, Mr. President, tiang ng di mo er aike el building el oleng a udoud er a institution el omekedechor. For example, a lsekum ngak a di ngak el mo meruul a blik el ikal loureor a rechad er a Belau. Ngera me ak mo ousbech er a chad el me inspect er a blai el, a rechad a ngar er a dak el ngii el uasei aika el blai er a ngar er a mong, aika di dolab aika el lechet, el melechet, ng dimlak a dei el me a ngerang. E ngera me ng mo inspect er a blik el have no idea what's going on. Ak melekoi er tiang e Senator Skebong, tiang a kmal ungil. Ng di kired el mo kerekikl e ng additional cost a bo domes er ngii. E a qualification er a rechad a bo dolai er a rechad er a ngodech el beluu el me inspect er a ikel. Tia kid tia el outside el ngar er sel kora bai el ngar sei. Ng techa el chad er a Merikel a me sebechel el mo mes er sei. Ua aika el lechet a telkib el mekekerei me a lechub e ng mo klok, I have no idea. Ng di bai soak el mo nguu a Doctor Tellei el me mo mes aike kid, e ngii a domedechor a blai er a Belau, e Mister President, e tirke kid a mera el knowledge. Concern ngak e Mister President, e ngak a kmal uldubech er tiang, di aike kid a kora bebil er a issues el soak el mo medengei. Ng especially inspectors, aike el qualification er a chad e Senator Kyota, I'm sorry. Ng di diak a chad er a Belau, I don't know of anybody el meet aike el standard. Me kele bai di bo dolai er a chad er a ngodech el beluu e tirke, e kid el omekedechor a blid a mo, I don't know, a lechub me a kuk uasei how much additional cost a mo tia el cost er tia el blai. Me a mesaul e Mister President. Me a sebechel Senator Kyota. President, kom sulang er a teleng e, dirrek Senator Chin, kom mesaul er a chelecha el tekoi el bla mdung. Chelecha kmal, sel lomekl er tiang a committee ng dirrek el kmal mle chelebangel a ika kid el tekoi el Tostemon diak a chelecha el taem e ng sel aike el qualification er ngike el mo building safety officer a ngar er ngii a degree er ngii er a engineering me a construction me a architect. Ng di ng diak lokor kede mo hire a chad er a ngodech el beluu el mo, me a initially ng mo tbok er tia el ureor. Ng di ng kired el mo mechelii, and then transition out, me a ngelekel Belau el tir a mo er ngii a skulir a uaikang, a dostemolt me ng mo aika el ureor. Ongerung e ng tia el uldasu el mo llach a aike el ua traditional buildings a diak el exempt from this one, me aike el government building a ngii a milkedmokl er a uchelel. Me a dirrek el ikel omuchel er a 250,000 el mo er bab a ikei a kakar er ngii tia el uldasu el mo llach. Me a dirrek el kede mla mo soiseb er a taem el betok ngar er kid a mla udoud er a bank el omekedechor a blirir. Ng dirrek tirka el bank e Mister President a diak el sorir sel okedecherul a blai e a chad a kiei er a blai el mo melai a okeim me ng okolem el rak. Me a dum important a le secure aike kid el building standards me a code, a chad sel lotuu ngii el siseb er a blil, e ng sebechel medengei el uasei ak ua mortgage er ngak for 20, 30 years, e a blik e ngelakl er sei twice as much or more. Me ng sebechel a chad el invest er a blil e medengei el uasei ng standard is a ngar er ngii, codes a ngar er ngii, e ngii a adhere el mo aike el rokui el standards a diak di el chelsel Belau me a beluulechad el rokir. Me ng mo sebechel a chad el kiei er a blil el meketeket, e a bank a mo meda a ududel e kuk ngosuir a. Di sel, sei kid el ududel, Senator Chin el a mo chad er a ngodech el beluu a mo er tia el ureor. Kid tia el uaisei er a even aika el semi-autonomous agency er kid el ua PPUC, me te ngar er ngii a mechanical engineers a chad er a ngodech el beluu, electrical engineers. Ng di ng kired el encourage a rengeleked me te mo er aika kid el skuul e mei el me aika kid el ureor, me te mo part er tia kid el nation building er kid e. But we have to start somewhere. Me ng ungil domuchel er chelechang e dorael el mo bai el mo nguu tia el uldasu el mo llach me bo er ngii a techall el olemolem a rechad el tir a mo benefit er tia kid el uldasu el mo llach. Kom melemolem e Senator Chin. Mister President, kmal mesaul er tia el, kmal mesaul a chetengakl el Senator Kyota er a ikel response er ngii. Ka me domes el, e le ngka kid a Senator Ngirchebang el ngar tiang, ngka a omekedechor a blai. E omekedechor a blil el mero. A kumerang el uase inspector er a Senator Ngirchebang el sel kom mle er tir. Aike el qualification er a inspector el uleko Senator Kyota, ng diak a chimo er tir el meet aike kid el rokui. Ng locha one me a lechub e ng teblong. Ng di diak el sebechel el odak aike el rokui. A kulekoi er ngii a se kirel ngike el inspector el kirel bai, ng kuk di uldesuek. Bai experience er ngii a more important er a skuul el bla ltobed er a engineering me a ngerang klel me a ngerang klel. A kumdasu e ng it's too cumbersome el mo er a kmal ungil el uldasu e Mister President. Me ak di nguu er a ulaol e kede discuss er ngii el ng kid a kired el meruul er a rechad el mo sebechir me aika, kede di losiik er a inspector e bo el lapse aika el udoud el. Me ng kuk di concern er ngak e Mister President, el ka kid aika el $15 million el dengilaol el mei. A kot e kede dirk osiik a chutem, kede dirk osiik a, se ng techa oba city er tiang. El ng ngar er ngii a designer, e kede kuk mo osiik er a chimo el chad el mo inspect, ng diak a chimo el, ng diak a ta el chad er a beluu er a Belau el meet aika el inspector qualification. A kumerang. I may be wrong, ke kid a Ngirchebang a sebechel el answer sei kid, ia. Kmal mesaul Mister President, a tia el. Ak kora dirrek el omes er a uldesuem e ng soam el mo dulii a inspector er a housing me a NDBP, ng di ng diak bo mclear me a hale kbsa techellel a Senator Inabong el bo ldu se. A kildaular me a Senator Ngirchebang el Whipps. Senator Ngirchebang el. Saul er a techellel Mister President, e soak el di meketekl el uase ng di kusaod er a inspector a kuk chimo er a contractor. Sei a diak a nature er a comment er ngak el kirel tia el uldasu el mo llach. E Mister President, e sel kumerang el uase ng kot el klou a ultutelel el tekoi el kired el diak el kired el ua de lose sight er ngii, me a lechub e ng uib a osenged er ngii el kirel tia el uldasu el mo llach a tia kid. A uchul e ng ngar er ngii a building code el ulemuchel er a Merikel, worldwide, there were accidents. Ng ngar er ngii a rechad el miltemall. Le ng diak el rokui el contractor a kedung e follow standard. Ng betok el contractor a bid, either public or privately, and they win because they're the lowest bidder. Me ke mo start el cut a corner. Ng diak dula se rokui el contractor a uaisei, ng di that's the nature of this business. Me ng kirel ngar er ngii sel third party, in this case, and a building safety officer, there should be some sort of building codes and standards el check el make sure e ng sel structure el omekedechor er ngii is safe. Le chad el mo ousbech er sel building, el innocent el chad el mo tmuu er a chelsel a diak lodengei. Te assume el uase ngak a bo ktuu er a chelsel tia el hotel, ngak a bo ktuu er a chelsel tia el stoang. I'm safe. Aika el light a diak el rebt el otelechak, ak ngasech er a elevator e ng diak el fail el rebt er a chelsel tia el elevator shaft, a lengar er ngii a telkib el earthquake e ng diak el collapse a beams el otelechak, ng diak lodengei. A innocent el chad a diak lodengei. Te mo tmuu el assume el uase tia el structure was built safe for them to use. Ng dirrek el diak lodengei el uase el bo er ngii a klou el seseb el ng diak a fire exit. Ng di one a entrance me a exit. E a lemetenget sei e te meseseb er a chelsel a blai e diak a escape er a kuk another point of entry. Sei a uchul el milkedmokl a building standards or building codes worldwide. They were results of accidents. El rechad a miltemall me a lechub te mlad er a chelsel a some sort of structure. Me ng sei kid a kumerang el uase ng kot el klou el tekoi el diak el kired el obes er ngii. A beluu er a Belau a every day it's advancing. Things are changing. Kid a ngar er ngii a standards er kid el omekall er a rael. Me kede medengei el uase a dengar er a lane er kid, hopefully ng diak a chad el me tuchelid. A mla el domekall er ngii a safe. Ng di sel denguu er a structures er a beluu er a Belau, ng sel soam. El all time ng sel soam. You build it to your liking and assume no liability. Le ng diak a standard el kirem el follow er ngii. Tia kid el uldasu el llach a rullii sel standard. Yes, tia diak el beot el process. It's not gonna be cheap. It's not gonna be fast. alta a inspectors el available er chelecha el taem are not qualified. Ng di ng mla mo taem el kired el take er sel first el step el ensure a safety er a innocent el chad el mo tmuu er a chelsel a building el diak el, they have no idea. Kid a sel dengchokl er a chelsel tia el chamber, e medengei el uase tiang a mle complete a design er ngii and it was built right. Le a designers and architects for this building a mla er a beluu er a Hawaii. A contractor tia el structure a mle Black Construction. So we have that confidence. E a kuk tetur a kuk chimo er a hotel er a downtown. How do we know? How do we know? Me a lechub e ng ta er a structure me kede kora, ng tia de melekoi ngak, ng di tia el merael er tia er eou er a chelsel a beluu er a Melekeok. Se ng kuk ngera el standard a mlo er ngii? Do we feel safe going into that building, sel bo lemerek? Aikei a reality er tia kid el situation el ngar er a chelsel, tia kid el uldasu el mo llach a mesaod er ngii. Kede ensure a safety me a protection er a innocent individuals who are not engineers, who are not architects, and have no idea sel siseb er a chelsel a structure, are they going to be safe? E ngerchelel a government er kid el take care er tirke el chad el diak lodengei. Tia el process a meringel, di it's time. Me mesaul er a techall, Mister President. Sulang Senator, ngar er ngii a chad er a construction el soal mo, Senator Inabo. Mesulang e Mister President, ak kmal mereng a sulel a committee er tia el bill. Ak di soak el kora assure a Senator Chin el uasei, tia el uldasu el mo llach a bai create er a safety, building safety officer el mo ngar er a Public Works. Me ng mo ngerchelel a kabelment el inspect aika el blai. Me ng sei kid e ng locha diak el sal mo osiik er a meringel a cheral el engineer el kau a di kau el pay er ngii e ng inspect er a blim. So, ak kuk omdasu er tia kid el uasei ng locha mo uaisei. Ia, a last el olbiil a ki dirrek el ulemes er tia el osisiu el uldasu el mo llach. E a uchul me ng ngar er ngii sel 250,000 el mo er eou el residential building, e kede mecherei a ikel banks, a ikel lending institutions, Palau Housing Authority, me a NDBP, me a Farmers Home. Me ng uai el di el continue el lmuut el di tir el oltirakl a ikel requirements er tir. Sel el mo mes er a page 7, er sel el underline el first, er a first paragraph, e ng uasei a residential buildings, el NDBP me a Palau Housing me a Farmers Home a bo el continue el apply a ikel existing standards er tir el olab er chelecha el taem. Le aika kid el building institutions el chelecha el taem e te finance a betok el okedecherur er a blai er a beluu er a Belau, a feel el uasei ng sebechir el continue el oltirakl aika kid el building standards er tir el olab er chelecha el taem, e ng meet er a basic building code. Me ng a kumdasu e sei kid a sebeched el mesang el uasei ng sebechir el oltirakl er ngii. At the same time, e sel omuchel el mo er a page 8, er a sel last el paragraph e ng mesaod er sel dulu el uasei minimum human safety standards. Sel omomes er a definition er sel minimum human safety standards er a chelsel a llach, e ng kmo el uasei a minister a mo kudmokl a ikel standard el mo protect er a ngii di el chad er a rolel a safety el kirel a uaia ngau me a carbon monoxide poisoning me a ngii di el standard el ngii a rullii me ng mo safe er tia el blai. Me ng kora ulemdasu el uasei aika kid a mo apply el mo er aika kid el blai el omekedechor aika el institutions el $250,000 a cheral el mo er eou el mo diak el, me ng at least e kede make sure e ng safe. Even though e kede oumerang el uasei aikel tir el building safety standard er tir oltirakl e omko dechor aika el blai a meet er a minimum building code, some kind of safety. Me ng sei kid e, Mister President, e ng soak el oker a committee el uasei sel page 9, sel first el paragraph reporting, e ng mle amend, ng mle change aike el minimum human safety standards el mo diak el apply el mo er a residential homes. Me di soak el ask er a committee me lmuut el mo review er tia kid el change el mo er tia el part er a bill. Le kumdasu a minimum safety standard was meant to make sure e a blai a safe. Even though te diak el required el oltirakl er a building code, le aika el institutions el ngar er ngii er chelechang a ulemdasu el uasei ng kmal, uaisei kid el ulsaod er ngii a Senator Chin, ng kmal meringel a bo de change aika el rokui el standard er tir el mo oltirakl er a building code. Me sei kid a comment er ngak e, Mister President, a kmal mesaul. Sulang Senator Inabong. Senator Reklai. Sulang e President, e kmal ungil tutau el eko er kau me a rebek el senators me a President er a PCC el mlo sebechel el obengked er chelecha el tutau. President, a di tia, ak di soak el ouchais el uasei ngera a kmal uchul me ak mlo kongei el oldubech er tia kid el uldasu el mo llach, kede locha mui el remember sel mle construction bank, sel mla change a ngklel. Se President, a uleltuu a kuk di mle private investment capital, udoud el mei er a beluu er a Belau. E kudmeklii sei kid el bank e mlo ngar er ngii a taem e te mlo oltobed a loan el directly el mo er a individuals el omekedechor a blirir. E ak remember a one er a father-in-law er ngak a dirrek el milechell er a one er kid el blai, e a kmeed el ngar er a okedei el ike kid el blai a kmal di me meklou a telemellel. A father-in-law er ngak a rirebet a ceiling er a blil me ng whole ceiling el di rirebet me ng. Sei kid a mo uchul e Senator Chin e kede mo omdasu a ua ika kid el uldasu el mo llach, e se mle kmeed el ngar er a 10 years ago. Me ng chelecha el taem e ng mla mo ripe a taem, e mla mo the time is right, e mla advance a beluu er a Belau, me ng mla mo kired el create a, come up with a policy el kuk mo protect er a rechedad. E sel domes er chelechang e te betok el chad a mekedechor a blirir, e at the same time e te rent out. Me ng sei kid el safety el mo er a public, sei kid a kmal di concern er ngii. Tia el blai el bla lokodechorur, e chelechang mo rent er ngii el mo er a chad er a ngodech el beluu, me a lechub e ng di chad er a Belau. Ng sebeched el assure ngike el chad el mo rent er ngii el kmo se ng safe a klengar er ngii el ngar er a chelsel sel blai. Aike kid a bebil er a tekoi el kmal kired el mo omdasu er chelecha el taem, e kudmokl el okiu a ungil policy er kid. Kumdasu e se er a domeob er tia el uldasu el mo llach, e kede kmal mle take everything into action, to consideration. Me aike kid el tekoi er a rua summer house, e Senator Chin a uldimukl er sel exemption, me a rua fence, me aike kid el mekekerei el structures el around er a blai el domdasu el uasei ng diak el temellii sel main structure, me a lechub e ng sel main el klisichel tia el blai me a lechub e ng building. Me ng dirrek el mla mo mechedereder el uasei kede bekikl a rechad el bo er tia el beluu, el beluad er a beluu er a Belau el rellii a hotel, el di el simple el kekerei el earthquake me a lechub e ng typhoon el temellii el metemall a rechad. Me ng sei kid el minimum safety, sei kid a dosiik er ngii. E ngak a oumerang el kmo se tia kid el uldasu el mo llach a mla cover er sei. E tiang a, as far as expense is concerned, a kumdasu e ng diak el sal kmal mo klou el udoud a tuobed er a omesengelel a beluu er a Belau el mo handle er ngike kid el ua bo el safety officer el mo melemolem el check aika kid el structure aika el blai. Ngak a diak sal kmal concern er a finishing er a blai. Ua sperberel me a klebekelel. Ak kmal di concern er sel klisichel a blai el kmo se tiang mongkang a lsekum ng ngar er ngii a minor disaster el mei er a beluu er a Belau. Sei kid a domes er ngii e ng mla cover sei kid. E diak el sal kmal mesisiich er a renguk e Senator Chin. Ng bai telkib el mechitechut tia el llach er a renguk. Ng di tia kid a locha sebechel el basic standard el dekedmeklii, e mechelii e a dorael el mong, e dolasem el melisiich er ngii er a ikel kid el specific el mo er a rua hotel, mo er a rua motel. Di ikakid a comment er ngak er a President, me ng soak. Sulang Senator Reklai, Senator Kuartei. Sulang, tia el kmal ungil tutau el eko er kau e President, me a rokui el senators el ngar tiang. Sel comment el dilu a Senator Chin a kumdasu e ng uldesuel, kirel a sel additional possible cost el mo er sel bebul a cheral a blai, el alta me kede mei el uase sel aikel environmental impact me a lechub e ng ak mei de remurt er a ngar er a 2% er sel actual cheral a blai, so 250,000, e kede mesaod er a 5,000. Diak el kmal ngar er a bab. Ng uldesuel sei kid. E a kumdasu a dilu a Senator Inabo el uaseng maybe a government a mo provide er sei el service, hopefully ng sebechel el nguu a cheral el meriou. Ongerung a kora telkib el ngar er ngii a kora diak el sal melemalt er a uldesuek el kirel sel value. Le ng kede mle decide el uase 55 el years old el chad a senior citizen. Ng di ng diak kudengei el uase ng ultuil er a ngerang. Ng ultuil er a di tia el number, a lechub e ng ultuil er a klisichel a chad el ngar er ngii a 45 years old el mechitechut er a 65. Me a sel bo er a tia el value er a blai, ng ngar er ngii sel kora sebekreng er ngak el uase ng ngar er ngii a chad el kuk di sebechel afford er a 35,000. E ngii me a telungalek er ngii a mo kiei er ngii. E a standard a ngodech el uai a dedu el uase maybe a value er a klengar er ngii a diak el sal uai tirke el mo tmuu er a 250,000. Me ngak a bai omdasu el uase a lsebechel e dengebetii a sei kid el rokir el inspection me a lechub e ngike el safety officer el mo ngerechelel ngike kid el, sei kid el ministry e bo el provide er sel service el mo er a rokui el blai el ikel bo ltuu er ngii a rechad el mo kiei er ngii el permanently. Sei kid a kora, me ng mo dirrek el mo subechir sei kid el page 2, er sel second paragraph, el uase aika kid a de exempt. Ak understand as a traditional buildings, historical buildings, temporary structures. Ng di ng diak understand er sel government building. El uase ngera uchul me kede exempt er a government building. A rechad el mo oureor er a chelsel aikei, ngera me kede exempt el uase aikel government building a diak el meet a standard. Ng di soak a bebil er a clarification aikei kid e ke mesulang e President. Ngar er ngii a sebechel el onger sei, Senator Akitaya. O, Mr. President, se error a government building me a commercial building, se aikei kid a structures tia el uldasu el mo llach a melutk el kirel. Me a mereng a sulel a tengakl el Kuartei el mla mesa se, sel government building se a kirel tuobed er sel sentence. Ng mo a building code a mo apply er a mo er a ikel rokui el beches el government structures me a commercial structures. Senator Mariur. Ng uaisei, President, sel de ngar er a report e te restate a ikel ngar er a original bill, me sei ngar er a original bill. Ng di tia el second reading a ng mo mengubet a ikei kid el mo bebil er a ulsiseb er a chelsel a ikel inspections. Ng ikei kid a kora di ngel mo er sel, e ng di ngar er ngii a kora dirrek el kora di kerik el. Ng di ng ungil e ng kede ngar er a committee report, ng di ng ungil mconsider le ng ochotii er a committee report me. Ora sel ngar er a committee report, sel uchelel a committee report e President e ng restate a ikel ngar er a cheldal a bill, sel original bill. E mera el mo er a toward the end a report e ng ouchais el uase ngera ikel bo el change. E ikei kid a ouchais el uase ng mo change a ikei kid me. Ak ouchais el uase ng change er a chelsel a tia report me a dirrek el bill. E President, ak di ngak a dirrek el chad er a committee me ak kmal oldubech e mle sign er tia el committee report. A di sel kora concern kumerang el uase a rechad er a beluu a dirrek el omes er ngii el uase me tia a chad a blang, a kired el doruul a blang, a kired el meruul a ikel blai el cement e mesisiich el blai. Ng di tiang a uase ng exempt a ikel traditional buildings. Ng di dirrek el ngar er ngii a rechad er a Belau el dirrek el sorir el omekedechor a blirir el di aika el outang me a outang e kleboub er a beached e ngelakl er a 25,000. Aike ng mo cover a chelsel tia el llach a lechub e ng dirrek el mo ngar er a, le tiang a dirrek el llach a dirrek el set er a minimum el aike el up to 25,000, aike a diak el bo lo through tia kid el llach. Di ikel chengelakl er a 25,000 el mo er bab, aike kid a mo required el mo er tia el certification. Me ak di oker er aike kid el building el chelecha a blai el ngar er a Hontol el blai, tiang a dirrek el mla mo ngar er a 21 el rak el blai. E te mle repair er ngii el di ngilubet a deuel me a, e mle change a bebil er a ikel klekedellel a ikel bo lebereked er ngii a chad me aika el kbekbel. E ua le kora di blab aike kid el klekedellel e mlo ngar er a kmeed el chengelakl er a okedei el telael a cheral sei kid el di mle renovate er sei kid el blai e outang. E tia el blai a dirrek el mla mo chengelakl er a tela el typhoons. E diak el, dimlak el mekesakl, me ak kora di oker el uasei aike kid ng omdasu el uasei ng ngar er ngii a blai, ngar er ngii a rechad el sorir el kuk mekedechor a blil el ngar er sei kid el teletael el uasei ng outang e di kleboub er a beached e outensio e aike kid me ng omdasu el uasei a lsekum ng set a standard, dirrek el cover aike kid el bebil er a bo el standard. Me a dirrek el ikal kuk cement el kuk uasei aike kid el typhoon proof me a earthquake proof. Omdasu aike kid a dirrek el ungil domes e te sal mo rullii tia el bill el mo include aika kid el rokui me bo el dirrek el klou a rengrir a rechad er a beluu el uasei, oi, tia ngar er ngii el standard, ng di dirrek el kuk cover aike kid el kuk somam el teletael er a blai. Me ak kora di olengit er sei kid e. Senator Akitaya. Ng uaisei, ng uaisei sel bla ledelii a floor leader. Over the years er aika el discussions el obengkel a beluu me aika el state government, e ng dirrek el mle klou tia el kid el concern el me tuobed. Se, me ngak el kuk soak el omekedechor a blik er sel teletelek. Traditionally, ki blechoel meruul er ngii er a rechad er a Belau er a uchelel mei. Me aike kid a ruebet er a chelsel tiang el diak el bo el covered er a, required er a inspection, el required el mo nguu a certificate el under tia el uldasu el mo llach. A uchul me kede ngiluu a minimum value er a residential el mo 250,000. El a rokui el blai el lsekum di kid el meleot e a committee a uldasu el uasei, aike di ruebet er a ngar er eou er a 250,000 dollar value er ngii el blai. Me aike kid a diak bo de impose a standard, tia kid el standard a diak bo de impose me aike kid el residential area, residential structures, aike el di kau el meleot. Me aike el traditionally di kede meruul el blid er a rechad er a Belau. Of course, a lsomi a de nguu el mo tmuu, tungil tia el uldasu e ng sebeched el mo mesuub er ngii. Sulang. Sulang. Ak mluut el melemolem e Senator Mario. O, ng diak, sei kid a le kulemes er a tia el bill e ng ngar er ngii sei kid el ngar er ngii a 250, dirrek el sel debo er a cheldebechel a bill e ng dirrek el mo osisiu sei kid el uasei aike el ngar er eou er a 25,000, aike kid a diak el bo lsiseb. A 25,000 a mo er a 250,000. Me a kumes aike kid a dirrek el bo, ng di ngak a concern er ngak e President a uasei, domes me a lsekum se tia el standard a mo address aike kid el kuk, dirrek el dosisiu me bo el ta er a, me a chad el mo mesaod er tia el standard a building el ngar er ngii aike el kuk standard er aika el concrete e mesisiich el blai, me a dirrek el aike kid el kuk standard el ousbech aika el local materials el kuk rullii a blid el. Kumdasu sei kid a ungil de kudmeklii me bo el assure er a rechad el uasei ngak a kuruul er a blik e ng dirrek el ngar er ngii a chad el me ngosukak el inspect er ngii, e di a di loutang e loukbou a beached, e ng di ngar er ngii a chad el me mesa el uasei, oi, tiang a meet aike el rokui el standard. Se kora di suggest er ngii me a lsekum kora sebeched el mo mes er ngii er a debo er a after a second reading e domes er ngii me sebechir me bo lsebechel el mo include aike kid el rokui. Senator Nakamura. Saul er a techall, Mister President, e ng a kumdasu el kmo uase tia el uldasu el mo llach, Mister President, a simple e practical er a uchelel a taem. Ng di sel mo kuk ngak a kumdasu er ngii a kmo uase bai de sel lebo domes er ngii er a maybe el third reading me a lsekum ng ikel rokui el blai or ngii di el okiak el mo soal el omekedechor a blil through lending institution a kirel el mo through inspection. Alii, kele dobes el kmo uase ng ngar er ngii a bebil er a rechad er chelechang el maybe omko ng ngar er ngii tia el uldasu el mo llach, e ng te locha sebechir el omdasu el kmo uase ikel telemall el mlo er a blirir, le te ulemekedechor a blirir e ngar er a process. E ng di ng mle miltemall er a during construction. Er chelechang a mededacholdek el odengei el kmo uase ng ngera el llach el base er ngii. e resolve a mondai er ngii. Because e ng diak a kmal proper me a code el dengar er ngii. El chelecha el taem e sel bo mungil omes aika el government project el okiu a ureor er a CIP me a grants, ng ngar er ngii a basic el inspection el through er a chelsel a rael me a building. Ng diak desa sel fairness el kmo uase ngera me a ua tia el archive el di kede old made er kid el kekerei el structure a ngar er ngii a inspection er ngii. E a blil a chad el ngiluu a loan er a bank a ulengkang or e ng miltemall, meringel er ngii a move in, dimlak a proper code el ngar er a chelsel. E a kumerang el kmo uase ng a dirrek el ta er a sebeched el omes er ngii a lsekum ng kmal kora meringel er a uldesued a osiik er a beches el building safety officer ngerang. E ngera kngtil a lsekum kede lmuut el refund er a CIP, e de nguu el mesterir me le provide inspection el obengkel aika el lending institutions. Ng di kumerang e Mister President, kmo uase ng mo taem el kirel ngar er ngii a building code. E ng diak el sebeched el di ultuil er a osisiu el standard, e dodengei el kmo uase a rechad a mo me a loan er tir, e mo mekedechor a blirir a bank. E diak sei kid me ng, a lebebil e mo merek a blai e betok a ngar er ngii a problem er a blirir. Maybe faulty material, ng wiring, ng plumbing. Me ng ua ikakid e Mister President, a kumerang el kmo uase ng kired el omes er tia el llach el sel most el simple sebeched el nguu el implement er ngii, e maybe omdasu er a arrangement er ngii er a future. Sel dirrek el mo kuk ta er a issue a kmo uase ng ungil e ng uldasu el mo llach, ng di ngar er ngii a bebil er a kired el mo omes er tia, maybe mo offer a committee report, ng di kired el mo consider er ngii a capability er a government er kid. Le ngar er ngii aika el buildings el bla dokedechor me a meklou el structure, ng di el tautang a ng diak el sebeched el sumechokl er a tekoi er a safety er a beluu me aika el rokui me ng. A kumerang el kmo uase ng tia a mo obengkel, e dirrek el kid, me dirrek el kired el mo omes el kmo uase ng ngera ikel sebeched el kudmokl el melisiich er a tekoi er a fire er kid, public safety, me ng sebechel el kuk take care er aikang. Me ng sei kid e Mister President a uldesuek er tia el uldasu el mo llach, e oumerang el kmo uase ng mo taem. A desal kmal omdasu el mo melecha betok el kasarir er ngii e ng kede di obang. Me a bai di de simplify er ngii el mo er sel sebeched el implement er ngii. E lebong e domdasu a amendment er ngii er a uriul. Soak er a techall. Sulang Senator Nakamura, Senator Inabo. Yeah, Mister President, ng kede tia el omes el uasei te ngar er ngii a concern er a cost. E a lebo er ngii a engineers el omes er tia el project e ng additional cost el mo er a okiak. Sei kid a mle concern er a NDBP me a Palau Housing er sel deliberate er tia el bill. Me a uchul me aki kora mirruul er sel uasei el bo er ngii a minimum safety standards el ika kid el kuk di blai er a Belau el domekedechor me a bebil er aika el blai el loruul a Palau Housing Authority me a NDBP, bo lsebechel a minister el promulgate a standard el make sure e ng ngar er ngii aika kid el kirel a plumbing me a electrical me a fire hazards me a ngklel a blai el inspect aika kid e de try and minimize er a cost. E domuchel er sei kid e domes el uasei ng sebeched el implement er a full building code el mo er aika el bek el blai el domekedechor er a Belau me a lechub e ng diak. Sulang e Mister President. Senator Dirrebangel. Sulang er a techall e Mister President, ng mo eru el kungedecheduch, ng di ak kora di soak el meskid a lmuut el ta er a okesim. Kid a government er kid spends hundreds of thousands of dollars a year el fund er a EQPB el kirel a life and safety er a environment. Environment. Why can we not spend hundreds of thousands of dollars a year el support er a building safety office? El staff er ngii properly, hire a proper engineers er a chelsel, el olengeseu er a rechad er a beluu el go through that process and make sure a structure el bo lsiseb er a chelsel a safe and secure for them to use. Di sei kid a last el comment er ngak, Mister President. Senator Senior. Me a ungil tutau, Mister President, e mo er kau me a rokui el senators, me soak er a techall. Mister President, tiang a kmal ungil el uldasu el mo llach. Ak di oker el uasei ngera uchul me ng Ng diak a kuk kora part el kirel a residential. Ak melekoi el sei kid el minimum safety standard el ngar er a chelsel tiang, a kora di apply el mo er a commercial and public buildings. El mo mesaod a ikel el building safety officer a dirrek el lolekebai er a installation er a ikel certain grille windows el impose a fire safety hazard. E ak mla mes a betok el obliil el ngar er ngii a ikakid el grille er ngii el ua el kora prevent er a escape a lsekum ng ngar er ngii a ikakid el kora seseb. Ak dirrek el kora kerik a mo er a chairman el uasei, a government a ngar er ngii a sebechel el ousbech er ngii er chelechang, le ng kora kmal beot a di require aika el rokui el government offices me le install aikakid el, aike el ngerang ngklel kora foam el sel bo er ngii a ngak e spray er ngii. Fire extinguisher. Le sel milseseb el, alii, sel milseseb a leko ng start er a air condition, el milseseb el ngar er a rebai er a PNOC, sel bla er ngii a fire extinguisher e ng locha mlad. Me a kerik a uasei, ng ngar er ngii a capability er a government er chelecha el taem er a kuk ua ikakid el kmal minimal el sebechir el lotaut, e ng di ngak a kmal support er tia el omerang el uasei, e ng mera el mla mo taem el kired el ngar er ngii a building code el dultuil er ngii. Ng di kerik a uasei, chelecha el taem, ng ngar er ngii a sebechel el ultuil er ngii a government, e meruul a ua ikakid el fire safety, public safety regulations, el install a ua ikakid el basics, me lak dousbech el pass er a ua klungel tiang, bo lsebechir el lotaut a ikakid el kuk mekekerei el. In the meantime, while we're working on this piece of legislation. E ak sei er sel one er a comment er ngak me kuk sel debo er a second reading. Sulang e, Mister President. Senator Nakamura. Saul a techall, Mister President, ng kmal di mo kedeb kirel sel tekoi er a cost. Chelecha el taem a lsekum ke apply er a loan, maybe mo er a institution e moruul er a blim, e ke ngar er ngii a process el mdurul er ngii, ke rullii a plan er kau. E ngar er ngii a certification er sel plan el chad el mo stamp er ngii. E cost at least 500 to 1000. A lsekum tiang a denguu el mei er a government, me bo doruul er a inspection, e maybe ng sebechem el fill er a some kind of application form, pay er a di 5 dollar e rullii. Me ng diak el burden el mo er a okiak. E in a way ng cut cost er sei, e a chad a mo through er a institution e mo loan. Me ng sei kid e President a ta er a added cost el domes er ngii er chelecha el taem. E a bo el tekoi el uldasu el mo llach e ng sebeched el cover er sei me mo diak el burden el mo er a okiak me di dultuil er a di ua el chad el inspect aika el residential housing. Saul a techall. Okay. Senator Skebong. President, kmal mereng a suliar a bek el chad el ng mesa tia el proposal bill e ng kmal klou a belkul el kirel a beluu er a Belau. Ng mla mo taem el mera el kired el omes er ngii el mo ungil. Ng di, kumes e Chairman Akitaya, ng lmuut el ngar er ngii a betok el dirk kired el mo locha er a chelsel tia el bill. A ngii sel comment el lolekoi er ngii a Senator Chin el ngike el inspector er a National Development Bank el mlo inspect er sel bla ng fail, e diak a ngera el mo er ngii. Diak a ngera. Me a kumdasu e ng kired el loia penalty er ngike el safety officer el mo inspect aika el blai. A lsekum ke fail e ng kirem el pay er a kmal klou el udoud. Le ka kid a mesaod er a klengar er a rechad. Anyway, sei kid a ta er a domes er ngii, a ngii sel lulekoi er ngii a Ngirchebangel e chairman a kumdasu e ng ungil bo domes er ngii el rokui. Le ng klou a belkul. Which one a klou a belkul? Ng klengar er kid, ng environment er kid a klou a belkul. Sel lulekoi er ngii a Senator Ngirchebangel me a kumdasu e ng dirrek el Nakamura me ng mle mention a kmeed a osisiu el issue, me a kumdasu e ng kired e Chairman Inabo ng locha diak el sal soam le ng di aika el rokui me a rua National Development Bank me a Palau Housing a rokui el di mo ngka kid el special inspector a mo inspector. E lak dolab aika el olab. Kom mesa aika, a ngii a materials el ousbech aike el klebelung el materials. Kid, ng kired el kmal olengeseu er a rechad, e Senator Reklai. Me a materials a kirel mo qualified materials. Diak dekora di nguu aika el di sensal benial mei me ng di 1 or 2 years e ng mo ngkang a blai. Aikei a kumdasu e ng kmal klou a belkul el kirel tia kid el bill me ng kede omes er ngii e le kede ngar er a first reading e A debo er a seng e mluut el locha bebil er a ungil uldasu er ngii, e debo er a durt, tia second reading er chelechang. E debo er a durt e merekong e domes er ngii, e inabo e kede olengit el uasei ungil a uldasu el rokui el kmal mo ungil, e derellii me a lorael el ungil merael a chad er a beluu bo lo. Ungil, isei a lebo er a House, e lebo er a House e kmo mengeleduch a rechad er a House, se chairman a kmo mengeluch er tir me. Me mesulang. Kede ngar er a committee report me. Oi. Tia committee report. Sum di kiang e sei a bebil er a cheldechedemiu el mo er a bill. Senator Kyota. President, ng mo ulebongel. A moktek er tia el building code, Mister President, a mo set a standard. Sel de set a standard, tokuniu a materials, let's say kede mo ousbech a US standard. E ng sebeched el secure a makit me a siobai er aika el hardware store el ngar er a Belau. True Value, Mason's Hardware, me a Ace Hardware. Ng diak a ngodech el materials el me tmuu er a chelsel Belau, except er aika kid el siobai. Me sebeched el ensure a longevity er aika el siobai me a success er tir. Ongeru, aike el rokui el materials el kid a mo ousbech er a ikrel el me tmuu er a chelsel a blai, osisiu el standard, me dirrek el ng diak a bo derurt el osisiu a kakerous a size er ngii el baeb, le ng kuk mla er ker el mei, me a mla er ker el mei. Di mo one a standard, one a source, e betok a oterullel, me ng ungil a kerruul, ungil a siobai, ungil a rechad el kiei aika el blai. Sei a dirrek el kmal mo ungil a lemo terrekokl er a chelsel tia kid el uldasu el mo llach, e mo uaisei me kede ensure a betok el tekoi. Sulang, Mister President. Senator Akitaya. Me ng di last, Mister President, ng mesaul er tia el. Tia kid a uldasu a uasei ng a lsekum di kau el invest er a material e di kau el meleot er a blim, e ng diak a ngerchelel a kabelment el eko impose a ngii di el ngerang er kau. Uaisei? A lsekum ke melai a loan er a NDBP me a housing, e ng ngar er ngii a set standards er a ikel lending institution el kau a kirem el otirakl e meruul er a omekedechor er a. Of course, ng ngar er ngii a inspector er a ikeikid el institution el kirel ensure el kmo a product el omenguu a meet a ikel standard er a ikeikid el institution el mle lend er kau a udoud. Me a ikel mondai el ngar er ngii er chelechang el domes, aike ng kirel mondai er a institution el tir a mle lend a udoud, e tir a mle hire, e charge er kau el kmo se ke hire ngka el inspector. Okay? Aike kirel set. Me chelechang a lsekum kede tia kid el kuk doruul er ngii a mo er a commercial buildings, le kede concern er a safety er a general public el mo tmuu er aika el meklou el omekedechor, specifically hotel me a government buildings. Aike kid a kmal kired el otutii tiang a kumdasu. Me ng mo er ngii a internationally accepted standard el ensure a safety er a rechad el mo tmuu er a chelsel aika kid. Ak di quote er ngike kid el ngeasek el professional engineer, Mister President, er sel lebo a hearing. Ng bo dirrek el buik er a Ngebard, mlo betok er a Ngebard el kmo, "Cheap work is never good, and good work is never cheap." A klengar er kau el chad er a Belau, ng ua ngera value er ngii. Se di ngiluu el mer kemam me a kumdasu. Ng otobengkel as we do this, melemolem el omeob er tir el uldasu el mo llach. Kmal mesaul. Thank you. Dikea? Ng mo ungil. Ng mo ungil. Oi. Lsekum ng dikea e tirke el rokui el kongei er tia el standing committee report el kirel a Senate Bill 10-65 el duchoi. Omtok. Ng mo ungil. O, tir a short recess, President. Short recess. Session el kid el mo order. Floor Leader. Vice President, kede mo merek a item 8 er a Standing Committee Report, el mo item 9 er a Special Committee Report, ng diak a ngar er ngii. Bo er a order of the day, item 10, ng diak a ngerang. Item 11 er a bill calendar, ng ngar er ngii a first reading, me a kmo de pass er a Senate Bill 10-178 er a kot el omenguiuel. Sei a motion er a mdung e second me tir a clerk me a iuet a title. Senate Bill number 10-178, Bill for an Act to expand PPUC's permanent subsidy program for electrical power, water, and wastewater consumption for fixed or low income household customers to also include households with individuals who have been laid off from work or have had their hours reduced due to the economic constraint caused by the COVID-19 pandemic. To amend the PPL 10-42 as amended by a PPL 10-53 to require the Palau Public Utilities Corporation to use funds from the PPUC water and wastewater subsidy to cover the expansion of the permanent subsidy program for electrical power, water, wastewater for fixed or low income households. Tia el uldasu el mo llach a di mo menglou er a cover er sel subsidy program, kirel a dengki me a ralm me a wastewater el mo er tirke el low income household customers, me ng dirrek el mo di mo er ngii tirke el chad el tir a mla mo diak loureor, me a lechub e te mla mo oureor er a mekekerei el hours el kirel el uchul tia el COVID-19 pandemic. Dirrek el mo mlodech er a RPPL 10-42 me a RPPL 10-53, mo mekerreu a PPUC me ng ousbech aike kid el udoud el kirel sel power, water and water subsidy el mo cover aike kid el cost el mo er tirke kid el chad el mla mo diak a urerir me a lechub e te mla mo kekerei a hours er tir a ureor. Te uldasu el mo llach a bititus ngii a Senator Kuaikikbo Inabo, me a rubetois el chad er a Senate er a Longtu Olbiil er a Kelulau. Kuk tir a Senator Inabo me bo lebeskid a omesodel tia me tirke el introducer a ngar er ngii a comment er tir e bo ledung. Senator Inabo. Mesulang e Mister President, e tia el uldasu el mo llach a di mo include er tirke el chad el mla mo diak a urerir, el ng tia kid el impact er tia el pandemic a mla rullii a keizai er kid el kora mo betok a rechad el unemployed. Me tirke kid el mla mo mekesai a income er tir, el bo lsebechir el mo er a PPUC, el bo el included er sel lultebedii a Olbiil er a Kelulau el ngeso, el kirel di olengeseu er tirke el mekesai a ududir el tirke el telkib el olengesonges a income er tir. Me tia el uldasu el mo llach a mo include er tirke el chad el rokui el mla mo diak a urerir. Mister President, we hope el uaseng ng sebeched el lmuut el mo appropriate a additional udoud el mo er a chelsel tia kid el uldasu el mo llach, le kumdasu a di medechel er chelechang er sei kid el permanent subsidy program a ngar er a 200,000 el available. Me domes er ngii me a lsekum e mongesonges e dolengit me de lmuut el appropriate a additional udoud el mo er sei kid el PPUC Lifeline Subsidy Program el ngar er ngii er chelecha el taem. Sulang e Mister President. Ngar er ngii a ngodech el soal el mo make a comment? Senator Chin. Mister President, ke kmal mesaul er a techall, ng diak a ngera el sebeched el kmung e Mister President. Kede kmal di mereng a sulel a chetengakl el Senator Inabo el me introduce er tia el Senate Bill number 10-178. Ng mera el, I'm fully support of this, Mister President, me ak mereng a sulel, e dirrek el kmal mereng a sulir a rebek el chad el co-introduce er tia el Senate Bill 10-177 er a ungil el osengir me a sel berrokl el osengir el kirir a rechad el ousbech a ngeso er a taem, Mister President, ke kmal mesaul er a techall. Sulang Senator Chin, diak a ngodech. Senator Senior. Kmal mesaul er a techall, Mister President, e tia el ak dirrek el kmal, me a renguk a mlo sebechek el part er tirke el mle, ta er tirke el mle introduce er tia el uldasu el mo llach. Ak di olengit er sel committee el mo omes er tia, Mister President, me bo lomes er sei kid el ngii a mo subsidy el mo sebechel el okiu a ikel token. Te betok a rechad el ousbech a token el for their electricity, el instead er sel di connection el okiu a meter. So I just wanted to request el uase tir sel committee el mo omes er ngii, bo lomes er sei kid el subsidy in a form er aika kid el token el sebeched el give out el mo er tirka kid el chad el tir a mla laid off from work, me a lechub e ng mla reduce a hours er tir because of the COVID-19 pandemic. Sulang e Mister President. Ka le di kuker e Senator Mariur, tirka ng diak el sebechir el fall under sel ngar er ngii sel udoud el dultebedii el mo er tirke kid el low income, ng diak el sebechir el mo fall under sel, e Remember a minister a milekoi el uasei a ngar er ngii a rolel e kede, te mo through er sei kid, ng sei ngar er ngii a udoud er chelecha el medechel. A kmeed el ngar er a 300,000 a medechel. O, tia kid el bill a mesaod er sei kid el, ika uchul me a Senator Inabo a sel bo el ng kired el mo mesa el uasei ng ngar er ngii a udoud el ngar er ngii enough er tirka kid el chad. El chelecha el taem e tia mo er tirka kid el, e tirka el lsekum ng mo diak a income er tir e te mo fall er sei kid el, te tmuu er sei kid el category me ng omdasu el uasei ng tiang a sebechel el mekedmokl e ng di ng kired el mo omes a udoud el mo er ngii me a lsekum ng olengesonges er tirka kid el chad el ng dirrek el mo issue er kid e President e chelechang a uasei chelecha tirke el chad el a lsekum mo ungil tia el ikel a WIOA me te dirrek el mo melai a udoud. Aike ng mo sebechel dirrek el mo oltuil er aike kid el ua el income er tir e kede melebodeb er tir el uasei tirka te mo eligible er tia el ngeso me a lechub e ng diak. Me a kumdasu aike kid a kired el mei el rokui el mes e uasei kede mekerang e bo dolengeseu er tirka el chad. Ng ngar er ngii a ikel bek el bedengel a ngeso el ngar er ngii er a meker el mo er tirka el chad, me ng kired el mo mes aike kid el dektak el uasei ng ngar er ngii a dolengeseu. Ng di ng ngar er ngii sei kid el udoud e tirka kid el chad a lsekum ng mla mo diak a ududir e te eligible el mo er ngii me ng kired el mo mes e dirrek el mesa klungel a udoud el ngar er ngii me ng ngesonges e kede mo osiik a rolel e increase er ngii. Okay. Lsekum ng dikea e tirke el rokui el kongei er tia el uldasu el mo llach er a kot el omenguiuel el dechoi. Omtok. Tia tekoi er a udoud me ng locha kirel el assign el mo er a committee er a Ways and Means. Di lsekum ng ngar er ngii a committee el somiu el bo er ngii e Ng diak, me ng assign el mo er a committee er a Ways and Means, e. O, Ka bo e floor leader. Ng uaisei, President, a kumdasu el uasei a Ways and Means, e dirrek el Ways and Means me a Health Committee, tirke kid a chedad el ngar tia el kora committee el dmak e omes el uasei ng ngera ikel sebeched el olengeseu er tia el crisis el dengar er a chelsel, me ng kumdasu aika kid a beng e te odektak aika kid el rokui me sebeched el otobedii a uldasu el uasei kede mekerang e dolengeseu. Ungil a lebo er a Ways and Means. Kede di omes er a rechedel a ureor me ng ngar er ngii a committee el mo sebechel el orechedii, ng dirrek el kmal overload a committee er a Ways and Means me. Chairman Rudimch. Mesulang Mister President, e ng ngar er ngii sel, aki omtechei er a kautel aika task force el obengkel a Ministry of Finance. A omesodel tia el ikal a PUC President a ta er a challenge me a kuk di brief le ng ngar er ngii a ureor el mera el kirel sei kid el chelechang. A question a sei, se lsekum ng mengat a ureor er a chad el te lose a urerir tia kid el COVID-19. E sel lekangat a ududir, e ng diak te mo automatically te mo qualify er a subsidy. Ng diak el require a ua llach. Le already a chad el lose a ududel a mo er a low income. A number two, a ta er a challenge er a PUC President a longedecheduch a minister me te kal bebil er a chad el omes tia el ureor. E ng kmo uasei a chad el mo ngesonges a ududel a sometimes e te osiik er a sengkent a chad el ngar er ngii a clear sel bill er a PUC. E sometimes e ng di chimo el blai, e betok a delengchokl er ngii, e ngike el chad el income earner a ngklel a diak el ngar er a bill er a PUC. Me aika kid a challenges el omes a PUC me a Minister of Finance el se ng mekerang e dorael a ngeso el mo er tirka el chad el betok el chad. E te betok el chad a kirir a delengchokl el diak a clear aika el PUC billing. Ng ngar er ngii ngike el main building owner me a lechub e ng home owner, e ng ngar er ngii a chad el kiei el obengterir me a lechub e te meleng a blai. Ng di soak el ouchais el sei a task force a omes er sei, me a PUC me ng omes er sei, e mera el mla clear a rechad el lorael aika kid el ngeso el mo er a rebek el chad. Based er a limited resources er a beluu er a Belau. Sulang, Mister President. Sulang, Senator Rudimch. Floor Leader. El uaisei, President, e de bo er sel next el bill me ak dirrek el move me de pass er a Senate Bill 10-179 er a kot el omenguiuel. Sei a motion er a Mdung e second me bo kungtir a clerk me lechiu a title, clerk. Senate Bill number 10-179. Bill for an act to provide emergency and immediate relief to the people of the Republic of Palau from the adverse impacts of the COVID-19 pandemic on the economy, social order, culture, and people of Palau. Tia el uldasu el di mo kmo er a kora orechudel el ngeso el mo er a rechad er a Belau, tirke el bla impact er tir tia el COVID-19 pandemic, el kirel a tekoi er a economy, me a social, culture, me a di chad er a Belau. Tia el uldasu el mla introduce er ngii a Senator Rukebai Kikuo Inabo, me a Rubtois Chedal a Senate er a Longtui Olbiil er a Kelulau. Sei a title a mla me dirrek el bo kungtir a Senator Inabo me bo lebeskid a omesodel tia el uldasu el mo llach. Senator Inabo. Sulang e Mister President, e ika tia el uldasu el mo llach a mo sebeched el address a ikel economic impact er tia el pandemic, el kora impact el mo er a rechad er Belau me a dirrek el tia el kuk teletelel a delengchokl el dengar er ngii er chelecha el taem. Me a kot e Mister President, e ke omdasu el uasei el bo lsebechel el ngar er ngii a kesengil e ng 500 kluk el tirke el chad el mla mo diak a urerir a sebechir el mo nguu er a kabelment. Kabelment a bo loltobed er a at least e ng $500 a month el mo er a rebek el citizen el mla mo diak a urerir. E tia el uldasu el mo llach a dirrek el mo rullii me a PPUC a mo sebechel el ongengetii a bill er a chad er a 50%, a tedobech, rullii el mo tedobech, a lsekum ng ngar er a 35,000 a ududel a chad er a ta el rak el meriou. Dirrek, Mister President, tia olengit el uasei bo lsebechel a National Development Bank el rullii me lak el bo lak de pay a ikel kired el pay el loan er kid er a bank er a April el mo December er a 2020. Ng dirrek el omdasu el uasei kede mekerang e olengeseu a ikel mekekerei el business, me a ikel business el 150,000 a income, gross sales er ngii er a ta el rak, bo lsebeched el mes a ikel gross receipt tax er tir er a April el mo December, el bo lsebechel el ngar er ngii a klisichel a kabelment el waive a ikeikid el taxes. Dirrek, Mister President, kede omes el uasei kede mekerang e mo olengeseu a siobai el ngii a mla mo diak a sale er ngii, el sebeched el mo rullii me a NDBP a mo offer a ikakid el 1 year interest free loan el mo er a ikal siobai me ng sebechel el continue el operate er chelecha el kora kmal diak a okiak er ngii. Ongedei, Mister President, e tia dirrek el omdasu el uasei ng mekerang e kede mo mektebechii a kora economic and social stimulus program er a ikal bek el beluu er Belau, me bo dongedmokl el kirel a food security. Me a lsekum ng kora mo ngar er ngii a interruption, me a lechub e ng sebechel mo stop a omerolel a diall el mei me el bo lak a, el bo lengesonges a kall, e a beluu er Belau el sebechel el mla mo er ngii a sersel, me a meklechel, me a bebil er a sources of food el make sure e ng diak el bo de lak a keled. A ongeuang e, Mister President, e tia el uldasu el mo llach a identify a source of funding el ngar er a at least e ng 50 million el bo lsebeched el obang el olengeseu er a rechad er Belau el tir a affected er tia kid el pandemic el ngar er ngii er chelecha el taem. Mister President, me tia suggest el uasei, de nguu a 20 million er a Compact Fund, de nguu a 10 million er sel General Reserve Fund, e de nguu a 10 million er a stimulus er a Taiwan er a FY 2019 me a FY 2020 el ikel dirkak de kedmokl el uasei ng mo meruul a ngera el project. E bo lsebeched el nguu a 10 million er sel line of credit er a Asian Development Bank el kid a mle kudmeklii. E de try el ousbech aike kid el udoud e Mister President el make sure a keizai er kid me a rechad er Belau a diak el sal kmal mo ormii a chelebuul. Kede ng diak el sebeched er chelecha el taem el medengei el uasei ng kmal mo ua ngera klemengetel tia el chelebuul. Me ng at least e de nguu sel telbakes er a uasei kede mekerang e make sure a rechad er Belau a selbechakl el telkib el taem e kede mesang el uasei ng merael el kirel ker a beluulechad. E a kumdasu e ng ngar er ngii a change, me ng we need to adjust el mo er a change. Me at least, Mister President, the Senate el take a serious action. Me a uldasu el kirel tia el issue el kid a face er ngii. Sulang e Mister President a techall. Sulang. Ngar er ngii a ngodech el soal el mo Senator Kuartei. Sulang e President, mo mes er tia el, me ak mla sulel a Senator Inabo er a introduce er tia el uldasu el mo llach. Mo mes ak dirrek el ngar er ngii a signature er ngak el attach el mo er ngii for this purpose. Klou a belkul e President, le kede dirrek el omes el mla er ngii a bill me a resolution el ngar er a House el mei. E ng ngar er ngii a ikel cheldecheduch el doltirakl er sel committee el bla create er ngii el mo Speaker me a President er a Republic el mo mes. Ak mle sign er tia el, aika el teblo el uldasu el mo llach, el tia kid a uchul. President, diak el sebeched el mesaod a omekungel aika el udoud. Ng locha sebechir tirka el chad er a udoud. Di kemam el diak kim chad er a udoud a diak el sebecham el mesaod aika el udoud a lak el tuobed sel FAA. El kau me a Speaker a mo sign er ngii el uasei aika kid el udoud a available. Le lsekum ng diak aika kid a teletelel e mo kakebos aika el ureor. Me ak lmuut el kmal olengit el uasei, mtobed sel FAA, e kid a bo dengchokl e kmal bo domes aika el, a kuleker er a minister sei kid el tia el udoud er a lengar er a compact, te ulemes, te dilu er ngak el uasei ng diak lungil idea el bo doltobed er ngii. Ng di ak mlo sign er tiang, le ng soak el challenge er sel idea el uasei, ng oeak a ngera el formal documentation, e kemiu ak mlo uasei ng diak. We're in a very serious crisis. We cannot just, ng diak el sebeched el di chedecheduch. Ng kired el kmal mo dengchokl, e tirka el medengei a udoud, me a lebo er a oungerachel a otobed el locha er a babier me kede mo ungil mes, le ng diak el sebeched el mo commit er a beluu er a Belau el oeak aika kid el process. Sei di uldesuek. Me a uchul me a omes er a signature er tiang, a try el challenge er tia el dengar er ngii el uasei ng diak el uaisei. Ng kired el oba ta el omelekoi, me a ta el omeruul, e di one a number, me a lebo ng ochur a teletael a ochur a domes. Di sei kid a comment er ngak, e mesulang. Senator Rudimch. President, kmal mesaul e. Tia el uldasu el mo llach a dodengelii a moktek er ngii President, e a kumdasu aika el betok el leadership meeting me aika el press release er a Minister of Finance el rokui a melekoi a di osisiu el tekoi me aika. Kumdasu e ng urungul a rebek el chad el uasei el domsebechakl er a chad er tia el beluu me lak el sal kmal mo kurusir a telemellel a keis er tiang. Mister President, a llach a diak el sebeched el tuobed, me a lechub e ng diak el sebeched el amend er a Unified Budget Bill a lak el tuobed a revised el FAA, sel Funds Availability Analysis. E a Ministry of Finance e President a oureor er sel chelecha el taem el obengkel tia kid el task force el mle kmo a Speaker me a President el uasei bo doterekokl a di ta chimo el ochur e dotobedii. E le tia el uldasu el mo llach e President a propose el mo tuobed a udoud el diak el ngar er a regular source of funding er a unified budget er a beluu er a Belau. Ng mla tuobed er sel rraem me a lechub e ng box er a regular revenue el kid a omechur el omengedmokl er a unified budget. E a number two, President, e sel lsekum ke otobed aike kid, e tia el uldasu el mo llach a kmal di bo lolekau me a lechub e ng melemolem er a di osisiu el omeruul er a ngar er ngii er chelecha el taem, ngii el melemlak a ngera el duubech el ua COVID-19. Me a ongit el mo er a rebek el chad a se kede mo kerekikl er sei kid el dirrek el ongtik el mo er a Ministry of Finance el omtechei er kau a President me a rebek el chad me a rebek el chad a kumdasu e kede concern, e mla meduch er a ulaol. A telemellel a keisai, a lack of transportation, me a diak a tourist el mei er a Belau. E a ta er a kmal klou el uchul a local revenue, a tourism, tourist el mei er a beluu er a Belau. A PPEF affected, me a betok a affected me kede di omes. Me a sel ki mla er aika el meeting el President, a ta er a ongit el mo er a Ministry of Finance, a sei mo nganget aika el rokui el mo zero. E de adjust er a expenditure side me a rokui e dorechir er kid a se ng mekerang e dokiu bedul uchei. E a kuk omesodel a Minister of Finance e President, which ng kuk ngar er ngii a lomes er ngii el uasei kede make sure a rechad a sebechakl er a ududir, te melemolem er a delengcheklir, me ng diak el sal kmal mo oudikel a rechad. Me ng dirrek el make sense, sel dirrek el omdasu a olengeseu er a rechad er a beluu. Ua tia kid el uldasu el mla tuobed er a ulaol, el se bo dotobed a udoud er a compact me a emergency fund, e domsebechakl er a rechad er a beluu. Me ng diak el kakerous el uldasu. Ng di sel tekoi er a compact, Mr. President, er a chelecha el taem a kofo a Board of Trustees a oumeeting er chelecha el taem el obengkel a Raymond James me a Ministry of Finance el olecholt el se ng ua ngera performance er tia el ikal a COFA. Tia el mle 298 a ngilanget el mo 227, e ng ngmasech el mo 245, e makit er a beluu er a Merikel a dirk ouedikel. Me lmuut el chad er a Merikel me ng diak lodengelii a ngeaur er tir el se ng ua ngerang a makit er tir. Le ng dirrek el affect er a international market er tir. Mo affect er a labor supply me a product supply er tir el rokui. Me lmuut er a transportation er chelecha el taem ng delibuk er a health emergency. Se tekoi er a line of credit el mesaod a emergency, tiang a dotobedii kede mo mecheluch a tekoi er a delengchokl. Ng di le se tia el moktek el mo change er tia el line of credit a mo mesebechakl er a tekoi er a secher. A lechub e ng prevention, me a lechub e ng anything related. Kede mo mei a ikang, a tekoi er a ukeruul, me a tekoi er a economic activities. Ng diak el sebeched el kumdasu e ng kired el kerekikl me ng diak domrach me a ikang. Le ng kmal limited resources a mo tobedii me ng lockdown er a economic activities, e ng mo diak a mo a tekoi er a health. Me ak di, kede di kerekikl er sei kid, me sel reserve fund e President a di ultobedii a 6 million, el omesebechakl a sel lolemolem a rechad el udoud er a urerir, e kid a dorechel er ngii le ng dirrek el diak a medengelii a klukuk er se tia el COVID-19 el mo ngar er a teletelel. E a Merikel a mla engelakl er a beluulechad el rokir a ildisel a kodall me a rechad el infected. E diak el sal bleketakl a siasing el se ng mo ngar er a teletelel tia el rakt me a lechub e ng threat el omerek er a beluulechad. Me ng diak el mekngit el uldasu aikang e Mr. President, ng di kede oltobed a uldasu, e a rechad er a beluu a mo orrenges, e mo rengrir e ng sebechel tekoi. Ng di aika el rokui a diak el sebechel mo tekoi, a lsekum a Ministry of Finance a lak lotobedii sei kid el revised el FAA me a lechub e ng funds availability analysis. E a dengar tiang e de speculate el se aika kid a sebechel, e ngii el dulu a se ng diak, and then a rechad er a beluu a mo ngar er a rrau el beluu, me a lechub e mo rrau a rengrir, e mo mekngit a rengrir, e ng ua di iaksok e ua doumulak er tir e ng diak el sebeched el deliver. Me a di ongtik e Mr. President el oureor er tia el task force a sei, me debsa techellel a Ministry of Finance el kirel melasem el tuobed er tia el uchul a di klukuk. El bo, sel mulekoi er ngii sel mekideb a meeting, el ngii el ochotii el uasei ngera el funds available. El bo lsebeched el odak a uldesued el uasei mekerang e dorael aika el ngeso el mo er a rechad er a beluu er a kmal di mekesai el resources er tia el beluu. Me bo dobleketakl el uasei ng limited a funds er chelecha el taem. A ta er a uldasu el mo melai er a ngeso er a outside a mo melai er a loan el zero interest el me float er tia el case er kid el omechakl er ngii el mo lmuut until such time el sebeched el feel secure el open a borders, ng lmuut el me tmuu a kangkodang el me lomecheluch er tia el beluu el okiu a teksir me a PPF funding me a lmuut el bebil er a economic activities. E a bo dekaukeang el uaisei el melekoi a uchul e President, lak debo er sel ollemelel, lak el tobed sei, e kede di create a confusion e merekong. E a ngike el oba sel ochur el designated el hirir a tekoi er a ochur a Ministry of Finance. E sel lotobedii el recommend el mada iterio, kemiu a mo dengchokl e kede bai tia el blai e kede omes e ng se tia kid e ng sebechel a dang diak. And then e kede kuk mo teletelel a ureor el omiil er a sel available source of funding. Me ng diak el mekngit aika el President, e ng di kid a mla mo melekoi a di osisiu el techall el mo er a ngeso. E lak dobes, tia el kuk tekoi er a PUC, President. A le a Belau el rokir a selbechakl er a subsidy el mo er a PUC, le kid el ulekedei a tariff, me ng a uadulut el mo mengituk er sei, bo debechirem el uaisei le already subsidized a PUC, until such time e te otobedii a correct el tariff er tir, reflect er a actual cost. Me ak di olengit el uasei, me debsa techellel sei kid el Ministry of Finance me otobedii sei kid el ochur, el chad di mereched er chelecha el week, me dotobedii, and then e ng mo sebeched el oba ta el tekoi a lechub e ng ta el ochur, e bo dorechel er ngii el uasei ng mekerang e domiu a teletelel aika el udoud. Also, whatever limited resources we have. Sulang, Mr. President. Sulang, Senator Rudimch. Senator Reklai. Saul e President, a techall e President, tia el uldasu el mo llach, ak kmal di olengit er a sel committee el mo ngerachel er ngii me tia er chelechang a ngar er a first reading me kede mla muchel el oltobed a uldasu, bai aika el mo er a el uldasu el ngar tia el uldasu el mo llach a kmal di ngar er a ikel bla de discuss er a uchelel a leme a virus er a Belau el kirel a sel kuk semecheklel a economic shortfall el de ngar er ngii er chelechang. Me aika el request er a fund el de request el mo support er tia el uldasu el mo llach a kmal sebechel el mo kedmokl. A lsekum a rechad er a finance a mo oureor el kirel e oureor el obengked el kudmokl. Or a lsekum ng ngar er ngii a other source of fund el odengelii el kid a diak dodengelii, e ng dirrek el sebeched el mo top aike kid. Di at the end of the day, President, e kede osiik er a immediate solution. A problem el bla de face er ngii er chelechang a diak el chad er a government, e a chad er a government a diak a ta er tir el mo merek el oureor. It's committed, kede mla ngar er a leadership e commit a se, tirke el rokui el ngar er a national government me a state government a di mo melemolem el oureor e ududel. Belkul a se ng diak a mo ngodech el tekoi el mo merrob er sei. Kid er chelechang a kmal di oureor el kirel tirke el ngar er a private, el tir a mla mo diak a urerir, e ng kirel tia kid el tekoi er a COVID. Me sel domes aika kid el A to E, e ng kmal di melutk el kirel a solution el kid a kired el face. A ongeru e President, a kulengit e sel a bill er a section 2, page 1 er a lines 11. Kede ousbech er a tekoi el citizen el mo er a rechad er a Belau. A kulengit e President, me bo lsebechel ngar er ngii a one a section el mo er a non-citizen me a lechub e ng tirke el kuk di residents er a Belau. Ng diak el ngerang e Senator Chin, ng diak el sebeched el nguu a ua chad er chelechang, chad er a ngodech el beluu el ngar er a beluu er a Belau e mla mo diak a urerel. E metacherbesul e diak el sebechel el merael el mo er a belual er ngii, diak a skoki, diak a transportation el nguu el mo er a belual. Kired el msa, kired el mo case by case, e msa ngike el chad er a ngodech el beluu, e msa sel minimum el sebechel el ousbech er ngii el survive until ng mo merek tia kid el dengar er a chelsel el temel a COVID. A kumes a bebil er a hotel e te provide a accommodations, a living, aika el delengcheklir, barracks er tir, e dirrek el omsterir a kelir el three times a day, breakfast, lunch and dinner. Me ng kired el mo mes aika kid el meklou el hotel, me sel lsekum ng sebechir el kudmokl a ua aika kid el mla er a chederir, e ng ungil, te sel bechakl, ng ngar er ngii a ungil delengcheklir e diak el mekesakl, e mla mo diak loureor. Di tirke el kuk mla er a tokuni, tirke el mla er aika el siobai er a kltourist, el completely mla mo diak a urerir, e diak a kombalii a diak el sebechel, a kombalii a mla close me ng diak el sebechel el olengeseu er tir. Me ak kmal di olengit er sel minimum e Senator Inabo, el sebechir el nguu e kuk di cheral a kelir me a imelir until kede tuobed er tia kid el tela COVID el dengar er a chelsel. Ngak a kmal di oureng e President, ua se sel committee el mo oungerachel er tiang, te telkib el orechedii a ureor e President, a request el mla mei me a dera el bla dengar er aika el bebil er a hotel, ua se te bai chedad el chad er a Belau a kot el mo merek el oureor. E kid a medengei el kmo se sel WIOA a te register a rechad el mo melai er sei kid el grant el mo support er tir, ng di diak el mereched el tekoi. Me a lsekum ng sebeched el orechedii tiang, ng sebeched el mo start el olengeseu er tir until such time e te me, e ng mei sei kid el ngeso me a Merikel. A source of fund a kumdasu e ng kmal sebechel. Di mo kid el leader er a beluu er a Belau el mo dengchokl e mo agree el uase ng ngar er ngii el mei. Sei kid a kired el kudmeklii. Me a lsekum ng ngiul a Minister of Finance me a President er a Republic me a Speaker er a House me a rechedal el mei, e ng kired el kudmeklii el di mereched er ngii. Tia lak el mekedmokl el mereched, e ng diak bo el di el terached el mei er kid a leaders er a beluu er a Belau, responsibility er kid el diak el sebeched el mereched el kudmeklii. Ng mla mo merek a control er a COVID, kede ngar er a economic crisis er a rechad. Sei kid a kired el omdasu er ngii el mereched el kudmeklii. Mesaul e President. Sulang Senator Reklai, Senator Senior. Kmal mesaul e Mister President, a techall e ngak a dirrek el me sign er tia el uldasu el mo llach, e Mister President, te 10 el senators a mle sign er tia el uldasu el mo llach. E kmal support er ngii e Mister President, le ng sel debo er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau e Mister President, Article 6, e ng ngerchelel a national government el protect er a safety me a security er a rechad er a beluu, dirrek el ng betok a ikel ngerchelel a government el sebeched el otaut el kirel a tia kid el bill el ngii a techelbangel er ngii er a chelecha el taem. Se legislative findings e Mister President a melekoi el uasei ng legal and moral obligation el kired el nguu a immediate action el kudmokl a program el olengeseu er a rechad, individuals me a families er tir er chelecha el taem a diak a urerir, me ng diak a uchul a kerrekerngir, le ng mla meterob el okiu tia kid el coronavirus, COVID-19 pandemic. Kid a medengei, Mister President, el uasei tirke el ngar er a informal sector, tirke el el oumakit tirke el ultuil er a night market el mesuk er a chimo el sens a dirrek el mla mo diak el sebechir tirke el omekall a ert. Me ng private sector tirke kid tirke el kmal affected, le ng kemiu a rengud el remenges el uasei ng melemolem a government el okiu a state me a national government el sebechir el melemolem el oureor. Ng di ng a ldu me ng ak mlo sain er tiang a kired el orechedii tia el tekoi, Mister President. Mle chelechang mla mo April 14. Tia la, even if we go back el just to March 16, ng mla mo ta el buil. E kid a medengei el kmo el uasei ng mle January 23 a kumdasu a mle start el tekoi er a mlo mengitentik el kirel tia kid el tekoi er a COVID-19 pandemic. You know, Palau Pacific Resort a ng mo diak a okiak er ngii, all the hotels a diak a okiak er tir me tirke el ulureor er aike kid el industry el chad er a Belau a kmal ua, me a rechad er a ngodech el beluu el dirrek el tir a support er tia kid el industry er a tourism. Me ng kired el ngosuterir, e a lsekum ng dokiu tia kid e ng mo sebechel el mo er ngii a cheldecheduch el kirel aika kid, e ng bai kmal ungil bo lsebeched el mo bring it to the table e bo lodengei a rechad er a Belau el uasei kid a mengitentik el kirir. You know, Mister President, ng beot a dul uasei mngar er a blimiu, a chelellakl e lak mo ngitentik. Ng di lak a ududir el omechar a kelir e ng te mekerang a chelellakl el dengchokl el ngar er a delengcheklir a lak a chimo el sens er tir el sebechir el oba el support a families er tir. Me ng kired el kmal mo blak a rengud el osiik a rolel el kirir tirka el chad er a Belau. Me ng kemiu a renguk el mo introduce er tia el uldasu el mo llach, me a loreng a sulel Senator Inabo er a ikel sources of funding el ulsiseb er tiang, bo lsebeched el omes el uasei kelel aike kid a sebeched el ousbech el support aika el families. Le Mister President, ak dulii tiang le tiang a te melekoi el mer ngak le ng ngar er ngii a constituents el ngar er a social media el sebechir el contact er ngak. Te uasei ng mera el diak modengei a chelebulam. Kemiu el ngar tilechang el mesuk a meklou el udoud a diak modengei a chelebulam. Le kemiu a ngar er a government me kom continue el draw er sel bi-weekly paycheck er kemiu. E kemam el diak a retourist me ng mla mo diak el sebecham el ngar er ngii a income el kim nguu er aika el ureram le ng mla mo diak a uchul a kerrekerngam. A mekerang? How do we support our families? E ki mo mekar a rengelekam, e ki mo melemolem el sebecham el selbechakl er tia el beluu er a Belau. Me ak kmal support er tia el uldasu el mo llach e kmal olengit er sei kid el committee el mo ngerachel er ngii el uasei me dorechedii a ureor. A lsekum ng necessary el dolai er a Minister of Finance el mei me longedecheduch el mo er a rechad er a beluu er a Belau el okiu a public hearing, let's do that. Ng di ng diak el sebeched el di mer tiang el kmo uasei limited a resources, ng diak el sebeched el remous el mo er a rechad el rokui, a de dirk formulate er a plan, a one way to give out resources el mo er a rechad. Ng kired el mo telkib el orechedii a ureor, e a sei kid a kumdasu e ng sei kid a uldesuek er se er a ksain er tia el Senate Bill 10-179 el uasei ng kired el mo mengitentik el osiik a rolel e dolengeseu er a rechad er a Belau. Mesulang, Mister President. Mesulang Senator Senior, Senator Rudimch. President, ke mesulang e a kumdasu el diak el sebeched el debate er a tekoi el kid a kongei er ngii el rokui. Me sel chad a lousbech a ngeso a kid dolengeseu er tir. Me a kumdasu el diak el debate, tia el chad a di mo melekoi a di osisiu el tekoi el ngar er a rengrir a rebek el chad. Mister President, a ngak a di omeketakl er a, di omeklatk er a rebek el chad e olengit er a klou el reng er a tekoi er a ureor er tia el blai. A beluu er a Merikel, el orreder er ngii a Mister Trump er chelecha el taem, a ngar er ngii a printing machine er tir me sel bo er ngii a emergency print a $2 trillion e send el mo er a rechederir. A Belau a diak a printer er ngii er a udoud. Me a uchul me sel longedecheduch a Minister of Finance er a elii, e ng kmo el uasei a ta er a techall el bo dosiik er ngii a mo meleng a udoud el interest free el omechakl er a keizai er tia el beluu. E a kumdasu el rokui el chad a mla er a chelsel sel meeting. Me ak di olengit e omeklatk er a rebek el chad el uasei ka me bo do kuk dorrenges er a rechad el olab a ureor er a Ministry of Finance. E bo dekaingeseu el melekoi er a di osisiu el tekoi, le bo dekakerous el uasei ng diak soak er a bitang me a teliang e diak modengelii a chipengel tia el beluu, e kelel bo er a rechad er a beluu el ngasech a rengrir er kid. Le kid a di olekaiang el diak soak. Ak dolengit er a President e tiang a de ketengel dubech er a beluulechad el rokir. Me ak dolengit el uasei ka me bo dotelkib el soro, e domes aika el uchul me a dorreched, om authorize and appropriate er a 100 el million, e ke mo metik er a 100 el million er ker. Ng sebeched el di remuul a babier, ng di kemam ng di berriker el omerekodel el diak a ngerang er ngii. Aika el uldasu, aika el source of funding er tia el uldasu el mo llach, aika a chelsechesel a udoud. A udoud er a compact a chelsechesel. A lsekum ng mo mengituuk er ngii, kede mo mengedecheduch er a chad el oungerachel er ngii me a Department of Interior, le ng mla change a dynamics aika el rokui el ochur. A tekoi er a emergency fund a mle kirel tekoi er a emergency. A kid tia el mo mereched er ngii el mo tekoi er a health emergency. Me ak lmuut el mo repeat, a le ng diak mo mrach me a tekoi er a keizai, me a tekoi er a health. A lsekum ng tekoi er a health, dotaut a udoud el mo tekoi er a health, e de mesebechakl er a chad er a beluu er a tekoi er a teretel. Tirke el chad el president el mesaod er a mla lose a urerir. A tiang a kuk kim ngar er a task force, president, e ng ta er a kot el ungil techall el bo dungil el mesterir a rechedad el mle lose a urerir. Sel task force a oltebedii a uchul e se ng daitat e 2,600 el chad a mla lose a urerir. Ta el 1900 er tir a diak el chad er tia el beluu, e 700 a chad er a Belau. A di mo merengelel a ureor e Mr. President, a se ng meringel a dosiik er tir a se te ngar er ngii, le ng te locha mo er kemiu e mo dum e a oumondai, ng di kede mle millekoi er a Department of Labor me a Immigration, a se ng kaltobed a rechedemiu el mong el collect aike el rokui el data, me bo dodengei me sel bo er a 2 el llach, e bo doba ta el ochur el rokui. Le lsekum kede piecemeal me te kuk mo dum er kemiu, kuk mera teleng e kmo er techang el uasei ng mo kakerous a ochur. Kid a kele di doleliuekl el di mengederbasi a rechad er a beluu el kede kmo kede mera el bedul ker. Me a kumdasu e President, te ngar er a cheled el mo sobechekl a Minister of Finance a se ng orechudel er tia el ureor. Ngke kumdasu e ng diak loilil me a diak loupiknik er chelecha el taem. Te melasem el oldektak aika el ochur, e tiang a di tiang a ketengel dubech er a beluulechad. Tia diak el business as usual el teletael. Me ak tolengit el uasei bo dekerekikl er a detekoi el iaksok, e ng mo diak el sebechemiu el deliver. Aika a bleketakl el ochur. Ng diak a beches el ochur er sel tia, ng di osisiu. Mla drop a keizai. A tourism a mla drop by 70%. Ngera diak modengelii er sei? Me a drop er sei, mo ngar er ngii a rokui er a makit, ng mla mo diak. Me ak tolengit el uasei kemiu, me lak de promise a tekoi me a lechub e kuk de speculate el kuk me ng diak a skoki el diak a tourism a mera er tia el beluu el diak a $100 per head er a PPEF. Ak tolengit el President el uasei ng ngar er ngii sel task force el omkitmeklii, me ak tolengit er a rebek el chad el uasei me bo doba ta el tekoi er sei kid el ochur, e di chil a minister, ng locha di klukuk e kede mekedongii el ng kirel ngar er ngii a first draft el tuobed er sel, e ng uldasu el mo llach el me aika el uldesued el rokui, e mla se ng mo proposed el bill, el kid a kilengei el rokui a se ng mo uaisei, e a lemei e kede mengiil el mo er a House me a Senate, e kede mo dak el uldesued el rokui a otobed a ta el tekoi el kirel a rechad er a Belau el rokui. Ng diak de kora kaukeang er a bitang me a bitang el melekoi er a di osisiu el tekoi. A kumdasu el kirel di mo ta kdul tiang e President, e tiang a mla mo soal el mo national emergency. A keizai er a rechad el 700, a national, a impact er a national. Ng diak el di impact er a ta el chad. Kid el rokui el mo impacted. Me kede mo mes a source of funding, omes a expenditure, se mereched er kid el mera el bedul uchei. Me ak tolengit er sel a se ng, oi, kede mo oldidiu e mo propose a llach, ng dimlak el du minister el uasei ng ngera kirel el kuk bo lotobed a uldesuel el executive, e ng diak el sebechel el mo tekoi aika el tekoi el dolekoi. Sebeched el remuul a lak el rule, e ng diak el sebechel, ng diak a source er ngii. Alii kid a diak a print er kid er a udoud. Me kede mo olengit er aika el institutions er a outside er a beluu er a Merikel me a international region el mo olengeseu er kid el mo melekoi er tia el keizai er kid. Ng di kumdasu e ng mla mo require a some changes el kuk telkib el oklechelii tiang, e me a bechiil el kuk mo a ter el chelecha el taem el mla a change a teletelel a beluulechad er a keizai. Sulang, Mr. President. Sulang, Senator Rudimch. Senator Ngirchebangel. Mesaul er a techall, Mr. President. Tia a locha sel kot el klou el bengelel a beluu er a Belau el chelsel a history er a constitutional government er kid. There's no question. Ng diak a debate er a seriousness er tia el tekoi. E sel dodengelii el fact, ng ngar er ngii a 700 or more breadwinners, me a lechub e ng tirke el olsiseb a keizai, me a lechub e ng udoud el mo er a derstald el lengchokl. So let's just run some numbers. A ngar er a chelsel tia el uldasu el mo llach a se kede nguu a $500 el mesa each el individual per month, el citizen el mlo diak loureor. So, 700 el chad, $500 a month, $350,000. Kid ng diak el sebeched el siik a $350,000 er chelecha el taem. Is that impossible? Kede di mo er a budget er a Olbiil er a Kelulau. A budget er kid er a 1 year a 6 million. Ngera el department er a chelsel a government er kid a locha mo diak el fly, diak a skoki, me ng diak a udoud el mo choit el kirel a travel? Can we not come down and look at each ministry, each department, each entity er tia el Olbiil er a Kelulau, government er kid el uasei, where can I find $350,000? A chad el mla mo diak loureor, a mlo diak loureor a diak el elii, ng diak el klukuk. It's been weeks. E lak el sebechir el siungii a delengcheklir e kid a di reborb er tia el theorize, e fantasize, or whatever we're doing. Di a question el mei er ngak a tia kid. Kid ng diak el sebeched el siik a $500 a month el ngosuir a chad er Belau el mesiou er a delengcheklel. It's $350,000 a month. We don't have that money. We don't have that money somewhere. A kumerang el uasei ng ngar er ngii, Mister President. So whatever we need to do, tia kid a uldasu el mo llach el ngar er a first reading, me a lak el tiang, tia sebeched el nguu el choitii. But the issue is, ng diak el sebeched el siik sel udoud, somehow, somewhere, right now, el ngosuir a delengchokl er a beluu er a Belau. Sulang e, Mister President. Kede ngar er a first reading e ng di ng kmal ungil a debate me ng ak lmuut el meskemiu a techall me ng ngar er ngii a dirk soal el mo mesesei. Ngike kid a Senator Chin Roldasu, Senator Chin. Diak, kmal mesaul er a techall e, Mister President, e ak kmal meringel a sulir a rebek el chad er a ungil el uldasu el mla kaitobtobed. Ngak e, Mister President, a kot ak kmal meringel a sulir a Senator Inabo, me tirka el ngii a mle main introducer er tia el proposal el mo llach, me a rebek el senators el mle introducer er tia el Senate Bill 10-179. Sel lolekoi er ngii a Senator Ngebang el, Mister President, a $350,000 1 month. Merang, can't we find that $350,000, e, Senator Skebong? I think we can. Me ngak e, Mister President, a kmal oumerang er a planning. Me ng ngar er ngii a, kuk ngar er a military, ng ngar er ngii a tekoi el five Ps. Prior planning prevents poor performance. Prior planning prevents poor performance. Ng ngar er ngii a chimo er a P el ngar er sei e ng di diak bo kulekoi er ngii. Me tia el propose el mo llach e, Mister President, it's planning to prevent a poor performance. Me ngak a kmal, again, ak kmal mereng a sulem e Senator Inabo. Ka ungil uldesuem. E ng mera el te betok el chad er Belau, Mister President, a kede ngar er a chelebuul. E sel lulekoi er ngii a Senator Senior a mera el tekoi. Kid el ngar er a government a diak de worry about this. Kid el senators el dengchokl er tiang. $50,000 a year. And yet, 350,000 er a 1 month. You tell me el uasei ng diak el sebeched el metik er tiang e Senator Senior? It's a crime. A di tir a rechad el longebuul el uaisei, e kid a ber tiang e de debate, o, ng diak dodengei kang. We need to find, we're waiting for information. Ngera el information a dosiik? A rechad a ousbech a udoud er chelechang, te mechebuul. Aika el, ngak a mlo er a PPR e, Mister President. Te mla reduce a hours er tir. A rebebil a mla mo diak loureor. E tirke el mla reduce a hours er tir, let me tell you. A rebebil er tir a mla oureor 10 years e dirk mesuk a $3.50. It's not enough to pay for electricity. It's not enough to pay for their food. It's not enough to, it's minuscule. Me mkungit er kid el rokui, desa tiang. E se meklii, Mister President, te mera el chebuul a rechad. Me ak lmuut el melekoi sel five Ps. Prior planning prevents poor performance. E tia kid a planning el doruul er ngii er chelechang to take care a rechad el dousbech a ngeso. Kmal mesaul, Mister President. Bo kbsa techellel a Senator Inabong bo losmerii a discussion er kid er tia el bill er a first reading, Senator Inabong. Mister President, kmal mesaul er tia el lmuut el techellek. Me a ldi soak el uasei, ng diak a belkul a ungil uldasu a lak a ngera el rellii. We need to take action. Ng kired el kudmokl aika el uldasu el mo oureor el kirir a rechad er a Belau. Me ng kora mekngit a renguk e President, a $240 million el udoud er a beluu er a Belau a dengchokl er a investment er kid, e dedu el uasei ng diak a udoud. Mister President, ng kmal sebeched el di call er a President Trump e kmo ng uasei aki kmal mla mo chebuul, aki ousbech a 20 million, e ng kmerd a $20 million er a klukuk. Like he says, tirka print a udoud, and they have the capacity. Mister President, I think we can do something. Kede mekerang el kmo se ng diak a udoud. Mister President, a cumulative reserve er tia el government a 53 million. E ng di kede kmo ng uasei ng locha di 23 million a ngar er a General Reserve Fund. Aike me ng sebeched el otobed el olengeseu er a rechad er a Belau. Mister President, kede dirk el medengei el uasei aika el ngeso er a Taiwan el mei, aika dirkak el mo taut. Ng betok a CIP project el lmuut el ngar er a uriul er a rechad er a Belau er chelecha el ousbech a ngeso. Me ak kmal oumerang el uasei aike dirrek el sebeched el otobed. E ngerchelel a Congress er a beluu er a Belau el medengei el kmo ng tela ududel a beluu er a Belau. E ngar er ker e ua ngera a teletelel, ng diak dodengei. Diak el sebeched el kongei er sei, Mister President. Dotobed a bebil er aika el udoud el mo er a rechad er a Belau. Ngermang kmal meringel a doltobed a udoud el mo er a rechad er a Belau. Tirka ng diak el kid a kired el omekerreu er tir. Tirke kid el kot el ngesoul er chelechang a ousbech a ngeso. Mister President, ng diak a belkul a ungil uldasu a lak a ngerang el kedmeklii. Me a lengerchelel tia el Congress er chelechang el otobed a udoud el chad er a Belau a ousbech, Mister President. Kmal mesaul e ak kmal olengit a ngeso er kau el uasei, mdu er a committee er kau er a Ways and Means me lerellii tia el llach el mo oureor. Ke mesulang. Sulang Senator Inabong, ngike kid a chairman er a Ways and Means Lawrence, e a lak bsa techellel el bo lsesei Senator Rodimer. Diak, Mister President, kmal mesaul e ulekum ng ngar er ngii a printer a rubak de print aika el udoud. Ak kmal di olengit el President er a klou el reng me a understanding er a rebek el chad er a process. A cheldecheduch er tia el ulaol e Mister President a mo auanai. Kede di osisiu el chad e a bo dolekoi e ng mo kakerous a taem. Sel bo momechad aika el time frame e ng mo kakerous a tekoi el dolekoi me a tekoi el doruul me a. Me ak di olengit a se ng locha kid e Mister President el mo klou a rengud e mo chebechii tia el mo ungil. Le ng a udoud er a compact a chelsel a obengkel a beluu er a Merikel el omdasu er a 50 el rak er a ngar er a medad el taem. A bebil er a techall el interest free loan a sebechel el mecheklitel el temporarily kede omes er ngii. President, alii tia tekoi er a tereter me a secher. A kumdasu e ng kede yield el mo er a rechad er a hospital me a retoktang er kid. E a kot e kede mo sebechekl a chad er a tekoi er a tereter me a tekoi er a health er ngii. E a ongeru e kede mo er a health, le ng aikang a kired el prepared el kirel sei kid, sel tekoi er a tereter me a secher, sei kid a uchul me ng mla metemall a keizai. Sel lochul a sel chad er a Belau a ousbech a ngeso, oi, ng kmal mera el tekoi, Mister President, ng di ng kired el mo ngmai aike el lochul el mei e mo identify er tir, le government a diak el sebechel el oltak er a rokui el chad er a Belau er chelecha el taem, le 500 el kluk a ta el buil a ta el chad. Le kede nguu a December, Mister President, e ng 2.8 million. El obengkel a subsidy el mo er a PUC me a ralm me a loan me a discount er a GRT, tia mo diak el sebeched el otekur. Me kede ua di dongedmokl a bechachau el iaksok, e President el mo diak el sebeched el kudmokl, me ua bo domulak er a rechad er a beluu. Me ak olengit a se me besa techellel a Ministry of Finance me lotobedii sel lochur, e kid el rokui el di medengei el kmo se kede ultuil er ngii el oltobed er sel lochur. Me lak dongedecheduch el over promise me lechub e iaksok a tekoi el diak dodengei. E di chile a chad el oba sel lochur e nguu el mei el otobedii, and then e mo omuchel a cheldechedemiu el ultuil er aike kid el lochur el kid a mo kired el kongei el rokui el uasei ng uaisei. E sel lsekum kede iaksok er a diak el sebechel, e ng uaia bla bo domulak er a rechad er a beluu. Me ak olengit el President er a klou el reng er a rebek el chad, besa techellel a Minister Chelbuul Sadang me a rechedal el otobedii sel lochur el nguu el odersii el mei er kau me a Speaker, and then e ng mo tabsur a ochid er tia el tekoi e omes el se ng mekerang a bo domiu er ngii. Sei a ongtik e Mister President, ak olengit er a klou el reng el lak de iaksok er a rechad er a beluu el confuse er a rechad er a beluu. Le aika, ng diak a chad el ngar tiang el kot a ua er a ngeso el mo er a rechad er a beluu. Kid a bo er a ikel sebeched, e stretch er tia el whatever limited resources we have, el mo olengeseu er a rechad er tia el beluu. Sulang, Mister President. Sulang, Senator Rudimch. Senator Akitaya. Mister President, ng mesaul a Vice President Rudimch. Ng di kumdasu e tia kid a rael el kired el ngar er ngii. Te nguu tia el uldasu, e tia kid a kot el rael, kot el step el debo er ngii el mo olengeseu er a rechad er a beluu. Ng kirel mo er ngii a ua tia kid el dechor er ngii, e a omesuub el ngar er ngii er chelechang el ngar er ngii a chetengakl el Sadang me a chetengakl el Vice President, el omechob aika kid el ochur el me tuobed a me tmuu er tia kid el bill, sebechel el me tmuu er tia kid el bill el dechelebangel er ngii. Me kulengit me di denguu tia el bill, e kid dongir er tir a klukuk ngiaos el tuobed aika kid el mla er a uchul, el sebeched el adjust aika el ochur er a chelsel tia el babier. Sei kid a ongtik, Mister President, ng mesulang. Tirke el rokui el kongei er tia el uldasu el mo llach er a kot el omenguiuel el dmu choi, omtok, er a mengai e tia a assign el mo er a committee er a Ways and Means. Floor Leader. A Vice President, e de bo er sel next el bill me ak nguu me de pass er sel House Bill 10-131-14S HD2 er a kot el omenguiuel. Kid a motion a mdung e second me a clerk a mechiuii a title. House Bill number 10-131-14S HD2. Bill for an act to authorize the President of the Republic of Palau to borrow and to approve the borrowing from any financial institution or other lender for the purpose of mitigating the economic and social impacts of COVID-19. Tia el uldasu el mo llach a di mo kongei er a President er a beluu er a Belau, mo sebechel mo meleng a udoud er a ngii di el financial institution, me a lechub e ng institution el sebeched el meleng a udoud er ngii, me mo mengedmokl el kirel a ikel social me a economic impact el bla lekost tia el COVID-19. Tia el uldasu el mo llach a introduce er ngii a Speaker Sabina Anastacio, me a rokui el chedal a House of Delegates er a elechang 10 el Olbiil er a Kelulau. Sei sel bill er a House el mla mei me ng ngar er ngii a soal mo make a comment er ngii el kirel tia el bill er a kot el omenguiuel. Ngera me ng kora diak a soal make a comment, e tia ta er a ikel bill el dirrek el skel a udoud el mo er a corona virus, e dirrek el mo help er a rechad er a Belau me a help er a kabelment er kid el ng kede oumera el uase kede ngar er a techerel besul tia el skel a udoud el mo olengeseu er a kabelment me a rechad er a beluu er a Belau, me ng tia ta er a ikeikid el ngar er a deruchellel osiik a udoud el mo loan a 60 million el mei er a Belau el mo sebechel, e kid a medengei el uase chelecha el rak er a 2020 me a 2021 e kede ousbech er a 45 million el mo uchul e a kabelment er kid a merael. Le tirke el omes er tia el teletelel a keizai a omes er ngii el uase chelecha el 2020 me a 21 a di a soal di mo osisiu a teletelel a osisebellel a udoud. Ng ngar er ngii a soal make a comment, me ng diak e Senator Mariur. Ng uaisei President, a kumdasu aika kid tia a dirrek el ta er a ikel dirrek el me tuobed sel dengar er a leadership meeting, dirrek el mla tuobed a tekingel a President el uase dirrek el mo osiik aika kid el duk uaseng ikel kora sebeched el uase interest free loan, el uaseng kmal kekerei interest er ngii. Aika kid a ikel bebil er a uldasu el ua lebo lolengeseu el omeluch er tia el government er kid er tia kid el taem er tia el klou el sebekreng er a beluulechad. Me ng uaisei kid me te betok a ikel tekoi, President, e ng di kumerang el uase sel committee el mulketbechii kau me a Speaker me a President el melasem el oldektak aika kid el uldasu. E bo el sebechel ta uldesuel a ta tekingel a leadership er a beluu er a Belau me a dotobedii el sebechel el kora telkib er a chelechang a rengrir a rechad er a beluu er a Belau el odengei el uase te oba chimo el tekoi a leadership er a beluu er a Belau. Me aika kid a dirrek el bebil er a tia, dirrek el sel ta er a dirrek el uldasu el mla tuobed. Me ng te kuk mla kongei er ngii a rechad er a House, me ng kumdasu el uase ng dirrek el debechar tia kid, e ng kuk di kid er a Senate a mo mesaod er ngii. Me ng betok a uldasu el mla tuobed, e kumdasu el uase se dirrek el de ask er sei kid el task force, ng kora working group el bla mcreate er ngii el uase bo lsebechel telkib mo meklekilt a urerel el kirel aikang el ng mera el a rechad el mla tmuu er a chelebuul a mera el chelebuul. Me sel doltobed aika kid el uldasu e ua ngak el kuk mo diak kusaod er ngii me a mlo diak sain a bill a mo feel el uase A rechad el kuk uase ngke diak lomkerreu er kemam. Engdi ak medengei el uase kid el rokui a di omkerreu er a rebek el chad. Me kede mo, a uchul me kede omelasem el uase dodektak aika el uldasu, el ta uldasu er a leadership er a beluu er a Belau. E bo lsebeched el otobedii a chimo el tekoi el mo er a rechad er a beluu me bo dodengei el uase kede melatk er tir, engdi kede melasem el oldektak aika el rokui el ng diak a resources er kid me kede melasem el oldektak aika kid. Aika kid a bebil er a uldasu el mla tobed el uase mla tobed a udoud er a bebil er a ikel kuk ududel a beluu er a Belau, me tia kuk mo propose a loan. Me ak omdasu aika kid e kired el odektak e me sebeched el mo assure er a rechad er a beluu er a Belau el uase aki oureor el kirel aika kid el ngeso el mo er a rechad el tir a mera el kuk mla mo metacherbesil, mla mo diak loureor. Ak kuk di mo dmu aika kid e dirrek el mo comment er a rechad er a House el dirrek el kuk mla take a lead er tia kid el tekoi er a loan, me dirrek el bo lsebechel sel kuk bo el decide sel committee el uase bo dosiik a loan, e bo lsebeched el kuk ready tia kid el uldasu el mo llach el mo authorize a president el mo osiik a loan. Sulang President. Sulang Senator Mariur. Senator Ngirchechebangel. Sulang er a techall, Mister President, beluu er a Belau el osiik a techall el mesengchokl er tia el klou el kerior el de ngar er a chelsel. Ng soak el di nguu tia el techall el oureng a sulir a re colleagues er kid el ngar er a House of Delegates, especially chairman er a Ways and Means er tir el tirka a ulureor er a weekend el mengetmokl er tia el uldasu el mo llach, le ng olechudel. Ng olechudel, me ng ak appreciate er a commitment er a re colleagues er kid el ngar er a House of Delegates, especially committee er tir a Ways and Means who took swift action, el ng mla mera uloled, e kid a ungil medengei, se ng ngar er ngii a ikel chelebengelel a task force el dirrek el kangkei er a tekoi el ngar er a chelsel tia el bill, me ak kmal di soak el comment er a urerel a colleagues er kid er a House of Delegates. Me mesaul er a techall, Mister President. Senator Senior. Kmal mesaul, Mister President, ak dirrek el kmal nguu tia el techall e mo oureng a sulel a Speaker me a rokui el delegates er tia el House Bill number 10-131, 14 SHD2. Le te dirrek el melatk er tia kid el chelebengeled, as a Congress er a beluu er a Belau el osiik a techall er a udoud el mo sebeched el olengeseu er a rechad er a beluu er a Belau el kirel tia kid el COVID-19 el kid a chelebangel er ngii, me ng tia kid el kmal bleketakl el tolekoi er tia el uldasu el mo llach el COVID-19 Presidential Borrowing Act of 2020. E di soak el uase, Mister President, aika kid a kired el meruul a rechad er a House of Delegates me kid el Senate el introduce a uldasu el mo llach. E aike el report el mekedmokl outside er a tia, aika kid el doruul el process a sebechel el me soiseb el mo part er tia el urered. Ng di kid el chad er a Olbiil er a Kelulau a kired el mo locha chimad e introduce a legislation, le aika kid a kired el meruul. Me ak di kmal soak el oureng a sulir a rechad er a House of Delegates, a Speaker me a Chairman er a Ways and Means er tir el ulureor over the weekend el mlo sebechir el otobedii tia el mei me kid tia el kuk mo omes er ngii e ng ousbech er sel tekingel a delegate er a Beliliou el kmal uase kudos. Kudos el mo er a Speaker me a rokui el delegates. Sulang, Mister President. Sulang Senator Senior, Senator Kuartei. Sulang President, again, kede oureng a sulir a rechad er a House er a urerir el mla mei er a Senate. Ng di kumdasu e President e ng tia kid el ureor me sel kuk bill er a Senate el dirk mlo tuobed, ikel dedu el uaseng intermediate, ng mediate term, intermediate term. Di sel kmal orechudel a kumdasu e ng ikel lulekoi a Senator Ngirchebangel el uasei el tuobed a FAA, e bo de readjust er a budget er kid, aike el udoud el medechel, aike kid a sebeched el otobed aike el immediate el resources el mo er a rechad er a beluu er a Belau. Ng dirrek el ngar er ngii a reserve fund er kid el sebeched el make available el oeak a chimo er aika kid el bill, e rullii el mo available immediately. Me ng sebechel aika kid el udoud el dengai el service er a rechad el mla mo metacherbeserir, e a domdasu er a loan me a lechub e ng ikel other source of fund, e bo di bo de replenish aika kid el udoud. Me ng diak lak a techall ngar er ngii, e ng di kired el mo kmal mo clear, me again ak lmuut el tirke el omelekl a tekingek el tuobed se kid el analysis me bo dodengei el uasei ngera el udoud a dengchokl el diak a ngera el loruul er chelecha el taem, totobed aikei immediately, e kid a kuk dorech aika el mo er a intermediate terms. Sulang, President. Sulang Senator Kuartei. Senator Rudimch. Sulang Mr. President, e ng di kuk di point of information, Mr. President. Mesaul er a rechad er a House er a uldasu el mo llach el mla mo dulokl el mei. E di information el mo er a ulaol el uasei, a tlak el member, chairman er a Ways and Means, me a chairman er a Social and Cultural Affairs er a House, a member er sel task force el kau, me a speaker, me a president er tia el beluu a meiktebechii er se er a 20 el kebesengil a ongedei el buil er chelecha el rak. Di soak el doia sel ulaol e Mr. President el mo er tia el tekoi a, Mr. President, a ng dirrek el mo soad el di omeremind er a rebek el chad el uasei a lea tia el budget er a beluu er a Belau a base er a projection. E a kumdasu e kede kid el di medengei el kmo se tia kid el telebengel a transportation me a kangkodang el merael mei, me a reduction er a tourism a mla create er a budget deficit el almost all inevitable, ng mla mo uaisei. Me ak di soak el di olengit er a rebek el chad a se bo lemeklou a rengud e bo ng osisiu a moktek er kid, ng soad el olengeseu er a rechad. Di me de bo er a teletelel a ureor. Le sel bo doruul a tekoi el, aike el bla ledung a ta er a Senator Kuartei er a tekoi er a orreched me a oleached. E a kuk el tekoi er a Merikel e ng presumptive me a lechub e ng presumptuous. Kede make a assumptions er a tekoi el dirkak bo dodengelii. E a ta er a tekoi el kuk bo el tekoi er a Belau a ng uasei, kede remuul a iaksok el diak a base er ngii, me a lechub e ng bechachau el iaksok el dirkak bo de bo er a ollemelel a tekoi e denguu er a uchelel e dorael el mei. A ngak a di olengit e President el uasei, de bo er a protocol er tia el blai el ultuil er a leadership er kau me a speaker me a president, e bo ltakedul tia el ureor, me bo lechelellakl a rechad e domes aike el ngar er ngii er kid, e dorebesud, e dolengeseu er a rechad er tia el beluu. E a bo de kora kaiberob er a deruchall, me a lechub e kede kora kaukeang er a tekoi er a uldasu, e di osisiu a moktek er kid, kele bai klou a decherdengir a dekedmeklii. Sulang Mr. President. Sulang Senator Rudimch. Senator Nakamura. Sulang a techall, Mr. President. Ak di mo aike el lulekoi a bebil er a senators, kede di mereng a sulel a House el kirel tia el uldasu el mo llach. Le kede oumera el kmo se er a last el leadership meeting el de ngar er ngii a President er a Republic a dirrek el mle ua lulekoi el kmo se a lsekum ng mo er ngii a techall me a Olbiil el otobedii a kora llach, ng resolution el kirel a loan, e ng dirrek el kmal mo willing el mesang. E sebeched el dmak el oureor el kirel me ng ultuil er aike kid el comments e kede kora mo mesa tiang el House Bill 10-131 e mereng a sulel a House el mlo sebechel el take er a action el kirel tiang e mla nguu el mei a Senate. Dirrek el ultuil er tia el mlo merek el bill el bla de pass er ngii er a first reading el kirel a subsidy, se ta er a bla ksain er ngii. A kumerang el kmo se mo sebechel el ungil dmak ngii me tiang. E ng di kumerang e Mr. President, kmo se ng kired el mo constructive e dmak el oureor, me a ltobed sel FAA el me report el sebeched el mera el bo er ngii a techall e de entertain aika el two, e ng immediate. El ak, e Senator, e Mr. President, ak kmal di mo otii sel mle uchul ak mle sign aika el, sign er sel 10-179, olab el mo er tia el 10-131 el uldurokl a House el mei. Mr. President, a tekoi er a rakt me a ko tia el COVID a kede oumera el kmo se ng sel mechokl e ng ngar er ngii a re health professionals el dedak el oureor. Me a uchul kede sel bechakl er chelecha el taem a beluu er a Belau. Even though ng diak el tuu tia el rakt el mei, ng di kede bai mo betok a rechad er a Belau el mtacherbesir because ng tia el tekoi a keizai el dechelebangel er ngii. E se fact. Me ng okiu se, Mr. President, a kumerang el kmo se ng diak el kirel el kmal meringel a bdelud el dengchokl er tiang e debate el mesaod aikang, a lsekum e sebeched el mo constructive el dmak el oureor el kirel aikang. Le Elizabeth, kumes er ngii a uchul ak mo olab me aikang, e ungil a rengud el ng kede mesaod er ngii er chelecha el di bleketakl. E a kumerang el kmo se sel limokl el di ngiluu el sengkio aika el mlo merek el bill er a tekoi er a ngikel me a kim me a conservation, a kired el mimokl el olab el oltaut er aika el uldesuir er a rechad er a Belau. Aika el bill el ngar er ngii a impact er ngii me a rechad er a Belau. E diak kisa sei, a kumerang el kmo se ng mo kired el dengchokl e mesaod aikang. Ng sei kid e Mr. President a uchul ak mo olab el mo er aikang, e kmal mereng a sulel a House, e mereng a suled el rokui el mlo sebeched el discuss a ua ikang er a chelsel a tia el olbiil. Mesaul er a techall. Sulang Senator Nakamura. Ng mo diak a ngodech? O, Senator Skebong. President, ke kmal mesaul e. Tia kmal klou el chelebuul el ngar er ngii er a beluu er a Belau er chelechang me kede di mla mo kaukeang el leaders. Ak di se kmal betok a kmal ungil tekoi el mla medung er a chelsel tiang a ulaol. Di kid a se er a domeeting er a last week el obengkel a president e ng Kom medengei el kora mlo argue, kora mlo kom mondai ngak me a chelebuchel. Kirel tia kid el uase mereched el rullii a llach el mei el President a sebechel el borrow a udoud el mereched e ng orechudel tiang. Me tia kid el bla er a chad er a housing el mei me ng ngar er a delongeled er chelechang. Kid tia el obang. Me ng orechudel. Ng di sel domes er ngii e President e ng dirrek el ua ikel mla medung. Ungil a desa FAA. Bo dodengei el uase ng ngera el udoud a milil, e de ngai ikakid el udoud el rokui el help er tirka el mla mo diak loureor el chad. E dongir tia el loan, e tia el loan a guarantee el mo mengai. With 1% or no interest. Le ng tekoi er a chelebuul. Beluulechad el rokir el mla mo melechesuar tiang. Tia diak el kora mo er a sewer, ng mo er a ngerang. Ng mo er a rakt, ng tekoi er a rakt. Me sei kid a dolekoi er ngii me se desa sei kid me de mereched el odekiak a ikel kuk ngar er ngii el udoud el sebeched el ngmai el ngosuir tiang, e de ngesuir tia el chelebuul er chelechang tirka el bebil er kid el mla mo diak el sebechir el mla mo metacherbeserir er chelechang, e aika kid el mla medung er a ulaol, te di complain el mei er kid a re senators me a rechad er a olbiil. E dongir tia el loan me sel lemei e de refund a ikel udoud el rokui. Sei kid a domes er ngii e ng di ta el rolel, a bo de kaukeang el chimo el beluu, e di kaukeang el Senator Chin e diak a ngera el meruul. Ng di ng kired el mesa sei, se ngera el udoud a ngar er ngii er chelecha el taem. Me dotobed e di kid nguu a loan. A beluulechad a kired, kid a kired el omals er kid, ng diak sel diak de blals. E ng ngar er ngii a rolel el kede ngmai a udoud er a kmo ngike el kuk mei. Bo merekong, bo ka el chimomiu me a rengmiu. E domes el kirel tia el beluu. Le ng ngar er ngii a telel a udoud e senior a sebeched el ngmai. Okiu a tekoi er a kerruul. Di kemiu a medakt. Ng di ak ulengit el kmo se merekong, dorael e lak de uaisei kid a techebul a rebebil er kid el mla mo diak el blengur. Di kid a merael me a blil a rua Florida el di mla lluich el kluk. Di kmal chebuul. Ak di kmo uaisei, kmal mesaul e President, e ng di kede kmal mereng a sulir a Speaker me a rechad er a House el kuk kmal mla tekalid e, e se kuk ta er a tekoi, ng diak el meruul a tekalid me kede choitii tiang, kired tia, a kid a kired el mrerii. Ikel tekingel a mlo merek el late President Etpison, mrerii tiang, mrerii tiang. A me kede bo er tiang e diak sebeched el mrerii tiang. Dedu er a minister me ng mle chedal otobedii a report el kmo ngera el udoud a ngar er ngii el tobed. E kid a kuk to le nguu a udoud el mei de refund a ikel ududed el mla tobed. Kom sulang. Sulang Senator Skebong. Ak mera el uase kid el ngar tia el rokui a di ta uldesued. Kede ngar tia el omdasu el kirir a rechad er a beluu er a Belau el rokui, me a rechad el kiei er a chelsel a beluu er a Belau. Ng kirel mo tabesul a tekoi el mo er a rechad el ngar er a chelsel a beluu er a Belau el rokui, el kirel a techerel besul a delengchokl. Me ng betok a uldasu el mla tuobed, me aika kid el chelebangel er chelecha el sils, me a di kulengit er ngii a uase bo lsebeched el oureor el oreched. E ng di chelecha el April a kired el kudmokl aika kid el skel a udoud. Ngak a oumera el uase ua ikel bek el kid a oumera el uase kid a ngar er ngii a ududed el ngar er a reserve. Ng di moktek er a reserve a modengei el uase ng klou er ngii a reserve el kirel a kabelment el mo er a service el mo er a rechad er a beluu. Me ng uaisei e ng di ng ngar er ngii a immediate need el mo er tirke el chad el mla mo diak loureor. Me ng ak oumera el uasei a de pass er tia el bill er a House er a first reading, e bo lsebechel el ngar er ngii a techellel a chairman el mekedongii a minister el mei, e dodektak aika kid el bill el looking for source er a udoud el mo er a rechad er a Belau, e bai de mereched el oureor. Kid a milsterir a rechad er a House el ulerreched er tia el bill, el di kongei er a president me bo lsebechel el osiik a kmeed el ngar er a 6 el miliol. E kid a medengei el uasei aike el 6 el miliol a lemei, e sel mle ta er a uldasu a uasei ng mo deposited el mo er a account er a National Treasury, e kid a mo oltobed el okiu a llach, e mo oltobed el mo er a ikel urrebetellel, el mo er a ikel ngii a moktek el lak el mo dmokl er chelecha el taem, el de ngar er a techerel besul a rolel a economic el mo uchul a delengchokl er a beluu er a Belau a metemall. Me ng aike kid a kdung e bo desengkio, me tirke el rokui el kongei er tia el uldasu el mo llach er a kot el omenguiuel, duchoi. Oi. Omtok, er a mengai. E tia a sign el mo er a chairman er a Ways and Means, E chairman a Ways and Means, ak dirrek el olengit me a bo lsebechel e de ng call er a Minister er a Finance, bo lsebechel e de meet er a klukuk, e de sa tiang, e dorchedir er chelecha el week, me lsebechel el mengai er a second reading, me a next week le tiang a klou a ultutelel, kid a medengei el uasei a President a dilu er kid el uasei de mrellii el mei me kisang, e lekengei er ngii, le ng sel teletelel a cheldechedechal a President me a Minister a ngar er ngii a techelled el nguu a loan. E sei kid el opportunity a dosiik a rolel el mekedmokl me ak kmal olengit er kid me olengit er a chairman me bo lsebechel el mereched a meeting. E aike el uldesuel sei kid el ad hoc committee a dolemolem el mengiil, el mengiil a recommendation er tir el mei, e meruul. Ng diak di dechoit me a lechub e lak, ng di ng ungil a doruul a ureor, le kede medengei el uasei ngera uldesuir, me kede meruul a ureor el mo meet er sei kid el uldasu me bo lsebeched el oba ta el tekoi, e de kedmeklii el mereched el ngosuterir a rechad er a beluu er a Belau. Floor Leader. Te kuk tir a short recess, President. Kede mo er a short recess, ak di olengit me kom mo er a chedemui el mei le ng mo diak a taem, e kid a dirk betok a dosaod. Short recess. Ia, session er kid el mo er a order. Floor Leader. Uaisei, President, e dolemolem el mo er a second reading me ak mo de pass sel Senate Bill 10-65 er a ongeru el omenguiuel. Sei a motion er a medung e second, a lsekum ng diak a discussion e bo desengkio. Senator Senior. Sulang, Mister President, ng kmal kora di mekesai el, ak di first sei kid el chad ngar er a chelechedal a bill, me ak di olengit er a committee me le kora omes er ngii el uasei bo lsebechel sei kid el minimum human safety standards el dirrek el mo apply el mo er a residential. Sel domes er sel definition er a minimum human safety standards el ngar er a lines 18 el mo 20 er a page 3. E a moktek er ngii a tiang a ika standard el bo longetmokl a Ministry of Public Infrastructure, Industries and Commerce. El moktek er ngii a mo protect er a rechad er a ikel immediate hazards el mo er a personal safety, such as fire and carbon monoxide poisoning. Me kuk kora di a sel tang a ngar er ngii a techall el sebeched el dirrek el kora apply er ngii el mo er a residential buildings instead of just commercial and public buildings. And then, Mister President, sel page 12, ngar er ngii sel mle kora concern that was raised el kirel a material el ngii a diak el ungil material, sel domes er tiang e ng under sei kid el inspection, e ng provide el uasei a lsekum ng ngar er ngii a material el diak el meet a standard, e ngke kid el building safety officer a mo require a test, me ng this will assure el uasei a ikei el bek el rokui el materials, building materials el sebeched el apply er sei kid el standard el set el standard el mo er ngii. Ng di sei kid el, again, sel line 18 to 19, page 12, a uasei sel test cost a bo lepay er ngii ngke kid el applicant, me ng sei kid sel dirrek el kora concern er a additional cost. Finally, Mister President, ak kmal di olecholt a support er ngak, tia bla mention er ngii a Senator Skebong, el uasei ng kmal meringel a belsel tiang a ikel penalties, me ng sel domes er sel page 14 er a lines 3 me a 5, e ng mo sebechel a tirke kid el chad el ua el kora diak el follow a ikal tia kid el building standard el mo tutakl e kmal klou a belsel, e ng sebechel el mo kelebus el diak el betok er a elolem el buil, e obals el er a 500 el telael. Me ng tia kid a mo sebeched el ousbech er ngii el kora stringent el measure el mo sebechir a rechad el comply with the national building safety standard. Me ak di soak el point out a ikei me support er a uldasu el mo llach. E di bo lebleketakl el kmo el uasei a ikel already buildings, residential buildings, a exempt. Me a lsekum bo dekora oblai e lak dekora bekikl er chelecha el taem el se ng ngar er ngii a section el uasei a ikel kuk existing el structures el residential buildings a diak el comply, diak el necessary el bo dekora mengitituk a ngera er ngii. Ng ua el kora grandfathered in. Sulang e Mister President. Sulang Senator Senior, Senator Kuartei. Sulang President, ak di kmal eru el tekoi el for consideration sel bo er a third reading a kot e. Di soak el di mo te recall er sel tekingel a Senator Ngirchebangel el kirel sel creation er a office er a safety officer el mo part er a MPIIP, e mo er ngii a staff me ng mo sebechel el table efficient. Ongerung a kumdasu e ng dirrek el kirel mo er ngii a kora uldasu el uase bo lengar er ngii a standard er a imported material el mo er a blai me lak el bo el aftermath e bo de inspect e bo de betik a ikel mekngit el material. Maybe se standard er a importation er a building materials. Sulang. Sulang Senator Kuartei. Lsekum ng dikea ng e tirke el rokui el kongei er tia el uldasu el mo llach er a ongeru el omkibel el duchoi. Omtok. Ng mngai. Floor Leader. Uaisei, President, e a rokir a ureled er a bill calendar, item 12. Ng diak a ngar er a third reading, dolemolem er a item 12 er a resolution calendar, me ng ngar er ngii sel ngar er a referral me ak mo move er seikid el House Joint Resolution 10-60-14S el mo er a adoption. Sei a motion a mdung e second, me tirke el rokui el kongei el duchoi. Omtok. Ng mngai, Floor Leader. Me er a taem ak move adopt er tia kid el House Joint Resolution 10-60-14S. Sei a motion a mdung e second, me kuk tir a clerk me le ua title er a bo de sengkio. Clerk. House Joint Resolution number 10-60-14S. A House Joint Resolution to approve the extended coverage and the disbursement of funds under the Disaster Resilience Program Loan Agreement, Ordinary Operations, Loan number 3725-PAL, between the Republic of Palau and the Asian Development Bank for the purpose of covering health-related emergencies and mitigating the economic and social impacts related to COVID-19. Tia el House Joint Resolution a di mo kongei er sel extension er a omesodel sel loan er a delongelel Belau me a Asian Development Bank, me ng mo sebechel el mo cover a health emergencies me a ikel kora economic me a social impacts el related me tia el COVID-19. Tia el House Joint Resolution a introduce er ngii a Delegate Mengkur W. Rechelulk me a rokui el chedal a House of Delegate er a Olbiil er a Kelulau. Sei kid sel resolution el mla mo chuiu, Floor Leader. Me a soam mo kmu el kirel tiang. Tia, President, a resolution di lmuut el di mo extend er sel coverage er sel ikel disbursement er sel disaster resilience program loan, sel bla dekengei er ngii, e ng di lmuut el ua bo lerellii me ng mo sebechel el mo cover aika kid el health related emergency. Me ng tiang a uchul me kede mo er ngii me a adoption a dirrek el ousbech a lsekum kede mo decide el mo meleng er sel, mo melai er sel udoud el mo olengeseu er tia el tekoi er a COVID-19. Senator Kuartei. President, a bo lsebechel e di kilraulau el mo er a Chairman er a Ways and Means me bo lsodii. Because a kumdasu e ng mla er ngii a language clearance el uase kede ousbech er sei kid el 15 million e ng di te mo replenish er ngii. Ng di soak el clarify er sel statement el uase correct me a lechub e ng diak. Senator Rudimch. Sulang, Mister President, sel, President, sel mo mesaod a replenishment er ngii a lsekum kede, sel longedecheduch a President me a Minister of Finance el uase ng ngar er ngii a techelled el nguu a loan, almost interest free, le 1% or less than 1%. Kede otobedii tia kid a lsekum ng mei e ng ua dousbech er ngii el lmuut el kaias er ngii el di mereched el taem. Mister President, di tia, di note er ngii el uase tiang a mle tekoi er a emergency, mla mo tekoi er a health emergency. Ng ua dongengetel instead er a national e ng mo er a health emergency, el mesoad er a health me a social impact. Me a kumdasu e first e ng mo tekoi er a health me kede address er sei kid, e ikel reverberations er ngii me a lechub e ng ikel mo sulir ngii a doba el mitigate a ikel social hardships el as a result er tia el COVID-19. Di sei kid, Mister President. Di er a taem e ng beluu er a Belau el osiik a, kid el osiik er a techall er a any source of funding el mo melekau er a delengcheklir a rechad er a beluu, tia el beluu. E tia kid, Mister President, tia kid el ta er a ikel source of funding el mle discuss er ngii a leadership me a Ministry of Finance a mle recommend er ngii. El a di kid a tia lsekum kede mo sengkio er ngii, kede mo enact er ngii. Me a ko uchul me a ko uasei kede go back e omes a teletelel a ureor er a March 20 el merael mei. Aika kid a ikel ngar er a pipeline a teletelel a ureor el bla le discuss a leadership er tia el beluu. Sulang, Mister President. Sulang, Senator Rudimch. Lsekum ng dikeang e tirke el rokui el kongei er tia el House Joint Resolution 10-60-145 el dmu choi? Omtok. Ng mngai, Floor Leader. El uaisei, President, dolemolem el mo er a item 13 er a introduction of bills. Item 14 er a introduction of resolutions. Diak a ngar er a item 15 er a miscellaneous communications, move on el mo er a item 16 er a miscellaneous business. Senator Senior. Me a mesaul e Mr. President, a techall ak kmal soak el oureng a sulel a President er a PCC, Doctor Patrick Tellei, el mlo sebechel el obengked er a chelecha el opening session er kid. Ak rirengesii a announcement er kau el mle ngar er a public radio el mle uase tia mle invite er tirke el mo sebechir el mei el me mengelim er kid er chelecha el sils, me ak kmal oureng a sulel el mlo sebechel el join er kid er a chelecha el ngii a first day er a tia el regular session er kid. Mr. President, number 2 el miscellaneous er ngak a ongtir a rechad er a beluu er a Melekeok, e Mr. President, el kiei er sei, el kirel a water quality er tir. Ng kmal dechudech sel ralm el tir a melai er ngii er a aika kid el tap water er tir. Mr. President, me ak ulengit me a sebechem el assign er a appropriate committee er kau el kuk mo omes er sei kid el water quality er a aika kid el Melekeok. Ak omes er sel ngii a mle journal, Mr. President, el di ngii bla dekengei er ngii, adopt er ngii er chelecha el sils, e se journal er a Friday, March 20, 2020. E ak omes er a mle miscellaneous er ngak el ngar er a page 27 e ak milsaod er a kuk dengki el di mekmad. Me te kmal chebuul e ng bek el sils e ng mad a dengki er tir. E chelechang e ng dirkak bo el 1 month later, e April 14, e te betok er tir a mla olengit el uasei, kuk mngesukemam er a water quality er kemam el ng kmal brown, ng kmal dechudech, cherechar. Me ak olengit e Mr. President, me bo lsebechem el tutkii a appropriate el committee er kau el dirrek el mo olengit er a rechad er a PPUC me a belder el dul uasei ngera kora plans er tir el kirel a improve er a sei kid el kuk ralm er aika kid el beluu er a Melekeok. Me a le mesaul e Mr. President. Sulang e Senator Senior, Senator Inabo. O, Mr. President, kom sulang, e a rechad er a PUC a mle check er sel ralm er a Melekeok. Sorry. Me te mle flush er a baeb er se er a Sunday. E te ouchais el uasei ng locha kmal mlo er eou a ralm, le ng mle meketeket el diak a chull. Me ng locha mlo er ngii a dechudech er a ralm, me te uasei te mla clean er ngii. E chelecha el sils e ng kirel lmuut el mo ungil a ralm, me ak mo follow up er ngii. Sulang e Mr. President. Sulang e Senator Inabo. Senator Mariur. President, ng ngar er ngii a miscellaneous communication me di kluut el mo suspend er a calendar de place er tia el miscellaneous communication 10-857. Kid a motion er a Mdung e second. E se mle suspend de place, President, whether na place er ngii. Tirke el rokui el kongei el dmu choi, omtok, ng mngai. Floor Leader. Sel miscellaneous communication, President, a kora report el kirel a dengue fever me ng bo lodengei er a chad el uasei ng telkib el mla mo kesa dengue fever. President, ak kora di mo kmu bebil er a tekoi el kirel aika kid el betok el urered el kid a mla mo chelebangel. Me kede kmal, ak dirrek el kmal mo olengit er tirke el chairman er a Ways and Means me a chairman er a Health and Education, member sel ad hoc committee el uase bo el dirrek el sebechir el orechedii sei kid el tekoi er a FAA er a Ministry of Finance, bo lsebechir el mera el odureklii el mei me de mereched el mo mesang. Le kumerang el uase ng sei kid a kired el mesang e mo medengelii el uase ng ngera ikel mo sources er a fund el kid a mo sebeched el realize er chelecha el mo lmuut er a end er chelecha el fiscal year me a next year. Le sel report er tirke el chad er a sel olengeseu er kid er tia el tekoi er a subel a economy er kid, tirke el chad er a graduate school er a Merikel a sel project er a se ng mo eru el rak el ngar er a osisiu a tia el chelebuul el ngar er a chelsel me ng 2020 me a 2021, me kede dirrek el kmal ungil bo dodengelii sei kid el uase ng ngera ikel mo ngar er ngii el ududed. E ngera ikel sebeched el kuk olab el orurt, me a ngera ikel sebeched el mera ikel ngar er ngii er kid. Le kumes e chelecha aika kid a source el mla, tia kid sel House bill el mla mei el authorize a president el mo meleng a udoud, me dirrek el tia kid el sel 15 million er kid a sebeched el nguu er a ADB, me aike kid a kumdasu el uase ng mo bebil er a source, ng di ng kmal ungil a bo dodengelii sel ngar er ngii er kid, me bo lsebeched el medengei el uase, me ng sel bo doleng er ngii el udoud, ngerang mo cover er aike kid el kid a mo melasem el mengetmokl el olengeseu er tia kid el tekoi er a tia el kuk COVID-19, me ak kuk kmal di olengit er a sei kid el tir a chad er a committee me bo lsebechir el mereched el remelii a Minister of Finance me bo lsebechir el mereched el meskid sei kid el kuk osengir el kirel a tia el ngar er a April me a kumerang el uase a expenditure report er a second quarter a kumdasu el dirrek el mla mo sebechel el available, me dirrek el sebeched el mesa aike kid me bo dodengelii el uase ngera ikel ngar er ngii er kid, e ngera ikel kuk mla omengited er a udoud, e kuk bo de project aike kuk omengited er a udoud er chelecha el mo lmuut er a end er a year. Me ak kora di olengit aike kid me bo lsebeched, Vice President, el mereched el ngmai me bo lsebechel el mo ungil osenged el kirel a tia el budget er kid. Sulang, President. Sulang e Floor Leader, e ng kede olengit er a Chairman el osiik a rolel e de meet er a Minister er a klukuk a lsekum ng sebechel el discuss er sel bill er a House. E osisiu el taem e de meet er ngii, e ak kmal olengit er kemiu el rokui me mei er a meeting, e bo lsebechiu el oker er ngii er a kirel a FAA, le ng bek el taem el de meet me kom di mesaod er a FAA. Me ng kede olengit er a Chairman, bo le kora medad el mengedecheduch er a Minister, me a de meet er ngii er a klukuk el sebechel el meskid a nger er ngii el kirel a FAA. Senator Skebong. President, kmal mesaul a kora kmal kumes er tia el communication 10-857, ng ngar er ngii a kmal ungil chais el ngar er ngii. Di soad el ouchais el uaseng a de hospital, ng di kldei el beluu er a kldei el state er Belau a dirkak a ta el bo er ngii a dengki er ngii. Beluu er a Ngeaur me a Techobei me a Sonsorol, ikel beluu er a South. Me de kmal mereng a sulir a kmal clean a belurir me ng diak el sebechel el mo er ngii a tia el dengki er tir. Kid a kmal mereng a sulir tirke el governor er a ikel beluu. Ongerung e President, e ng di soak el nguu tia el techall e kede mereng a sulir a chad er a PPUC. Tia el kodellel a dengki el mla er ngii er a census er a elii. Oi. E elii te kmal blak a rengrir el oureor me kede mechiuaiu el chimo el beluu e senior e tir a mdi derurt el ngar er a 2 o'clock e ng mad a dengki e te oldechelakl er ngii el mo mekerdir a ngar er a 5 o'clock er a tutau er a elii. E a chimo er a state a mad. E mo diak el sebechir el ikar ngii, me te mo ngmai a transformer el mei, President, e ng kuk obo a transformer. Di President, kmal mle klou a chull er a elii e tir a kmal ulak melekoi, kede dirrek el chubeterir el ng kmal mle klou a chull er a elii er sei kid el bedul a Babeldaob. E tir a outekangel e a Kitaia el osiik a rolel aika el ureor. Me te mengar a chull e oureor el ikel rokui el crew a di mla er sei, aika el mlirir. Me lmuut er a 6 o'clock e ng chitutii sel mlo melai er a, te mlo nguu a transformer er a Ngardmau. El nguu el mei el chitutii el owner er ngii e senior e ng metemall, ng lmuut el metemall. Me te choitii e tir a locha mlo melai er a Imeliik ngike el tang. Sei kid er a lemei, bai ngar er a mo 10 o'clock e ng mla er sei kid el state er a Babeldaob el mlad a dengki er ngii el kmeed el over 20 hours el lulekoi. Ng diak kudengei el kmo se ng ngera el state, ng di kom locha medengelii. Me sei kid e President, me ke soad el nguu tia el techall e mereng a sulir. Bebil a taem e kede kuk di titerir el mo lemei, ng di ikei kid e Chairman Inabo, sel bebil a taem e kede kmal mo mereng a sulir e ng, o, le ng a lak tir e ng diak el sebeched el mekerang. Me kede meral di mereng a sulir. Dirrek e President, el di soad el ungil chais el te mla muchel a PPUC el omengetkat er tia el bita er a sel el mera el bedul a Tebadel. Me kede kmal mereng a sulir a Senator Reklai el kmal concern er tia el ikal kodil ngera el mo er a lease er ngii. Te mla start er ngii me kede kmal mereng a sulir dirrek. E ke meklou el ureor e President, me ng diak di dolekoi er tirka el chad er a PPUC. Dirrek el, e le ak mo er a situation e te kuk oldechelakl er ngii. Mla start el lmuut el menguiis er tia el medal a situation er a bedul a Kings el dirrek el ngar er ngii a klou el problem er sei. Di ikel urerir me kede mo, di hope el uasei ruul a ikel rokui me sel bo el start el mengesuart er tia el mengesuart el merael mei. Le kbo er a sel marine, Lower Elliot, aika el klekodel a omengesuart a ngar er sei, e diak el sebechir el mekerang a lak bo lemerek sei. Kirir el dirrek el orechudel, kede dirrek el mereng a sulir a, actually, mereng a sulir a rechedal a Surangel company el tir a ngar er sei el oungerachel er sei, e hope el uasei te rullii el mo ungil. Diak el uai a property er tir el mellii a beluu. Kom sulang el bek. Mesaul e Senator Skebong, ke mera el chairman er a CIP me ng kerekikl a ua ikeikid me dolsebechel e molemolem el check e mo ouchais me de ruul el mo ungil. Senator Inabo. Mister President, a le di kuk el dulii tia el last el miscellaneous er ngak. Mister President, te ngar er ngii a rechad er a A el mle ousbech a ngeso. Tirke el oumenged e support a family er tir a mle olengit a ngeso le ng mla mo diak a chad el omechar a ngikel. Me te olengit el uasei ng mekerang e mo sebeched el olengeseu er tir a chimo el sens el support a delengcheklir me a rolel omengang er a telungalek er tir. E, Mister President, me tia kid a kora ongit el mo er tia el committee er kau el omes er tia el problem er a COVID-19 el uasei, a lsekum ng diak a rakt el bai bo er ngii a skuul. Le te dirrek el betok el ngalek a ngar er a blirir e diak a siungel a delengcheklir me alta te ngesonges a belengur er tir, el bai bo lengar er a skuul, e ng sebechel a skuul el provide a lunch er tir. Ng dirrek el ua el bai bo lsebeched el kora omechar aika kid el ngikel el tirka el chad er a omenged el bo lsebechel a ungil belengur er a skuul. Mister President, I think e ng kired el kora mo telkib el ngar er a ikrel a box e omdasu el uasei ng mekerang a economy er a beluu er a Belau a melemolem el telkib el ngar er ngii a rolel a udoud el mo er a telungalek me a rebek el chad, especially rengalek e me, Mister President, a kmal mekngit a rengud a rengalek a lsekum te kuk songerenger me ak kmal di nguu sei kid el concern er ngak el ochotii el mo er a committee el uasei te siik a chelduchulel e a rengalek el bo lsebechel ngar er ngii a belengur er tir. E lak de lmuut el mengiil le rechad a kmal mla mo, te mla mo mekngit a rengrir, te kmal uasei ki kmal mekerang e mo sebechel a ngar er ngii a chimo el sens el olengeseu a delengcheklir. Te kmal komater a rechad er chelechang me ak kmal olengit a ngeso er kau e Mister President, bring this up er a leadership meeting. Kmal mesaul. Sulang Senator Inabo. Senator Reklai. Sulang e President, e kmal di chimo miscellaneous er ngak el kirel sel commission e President el kilengei er ngak me a Senator Kyota me aki mlo member er ngii. El mo sebecham el mo obengterir a rechedal a executive e mo merael el olsisechakl el kirel a sel omeldechel a uchetemel a llach er a beluu er a Belau el mo smecheklii sel ngii a ua el border, sel line. E sel domes er sel mechut el constitution, ng diak el mekngit e President, ng di a rekil a beluu er a Belau a kmal di ua rekil a law of the sea, me ng sel change a llechul aika kid el law of the sea er a UN e ng kired el oltirakl. Me sel milkedmokl a ua el sel donguiu er ngii e ng ua el bo ltobed a bebil er a chelemoll er a beluu er a Belau er sei kid el line el ngar er a constitution, aike el ua chelemoll er a ua Ngetngot me a Btilsias me a Mutiaur me a a chudel, se ng chudel e aike kid a ua el bo ltobed er se kid el line me tia el doruul er ngii el mo amend er a constitution a mo include a aike kid me ng mo sebechel el mekedmokl el mo ua el bo er a one el archipelagic island. Either at the same time e mo mengedmokl er se kid el language me ng mo sebechel a to obey me a Helen Swift el mo dmak el one el archipelagic islands me ng sel bo do negotiate el obengkel a Indonesia me a beluu er a Huriping e ng kldmokl a cheklel a beluu er a Belau me aika kid el baseline er kid a mo bleketakl el kmo se aika kid a ki mo oltirakl e ngar er a chelsel a constitution er kemam. Me sei kid el ureor a ulemuchel er elii me ngak me a Senator Kyota a mlo er sei kid el meeting e mo merael a ureor el mo olsisechakl er a rebek el chad er a Belau el kirel sei kid el mo meldechel a constitution. E aike kid a di kulab er chelechang a lsekum a Senator Kyota a ngar er ngii a dirrek el additional e kim kaingeseu el kuk ua el kora okiu tia kid el Senate e ki mo ouchais a rechad er a beluu el uasei ng mo merael a ureor el kirel omeldechel a constitution er a beluu er a Belau el ngii a di mo benefit er kid er a kuk rolel a negotiations er kid el obengkel a bebil er a beluu. Tokuni Indonesia me a Huriping er aike kid a me border er kid er a beluu er a Belau. Di kid e President, e kmal mesaul. Dikea ngodech. Sum dikea ngodech. Oh, Chairman Rudimch. Mister President, mesulang, ak mo try el contact er a Ministry of Finance er a just er a meeting er a klukuk er a mo after lunch. Sel task force a kirel meet er a klukuk er a ngar er a 8 o'clock el omesterir a llach el try el meruul sel first draft er a ikel proposals er a House me a Senate me a executive el mo oldaktak a uldesuel a rechad el rullii el mo in bill form, me ng mo sebechel el mo er ngii a formal consideration er ngii er a ikal teblo el blai. Dirrek, kuk di ua miscellaneous, Mister President, kuk di soad el kuk di remind er a rechad a teletelel a ureor er a tia el ikal tekoi er a COVID-19. Kede mle stop a flight, osiik a teletelel a testing. Me sel lebo er ngii a testing, me aike el mechanisms a blo er a kede ultuil tirka el toktang er kid. Ua sel kudmokl a ikel test, er a dorreched el kuk mo mengit er tirka el tekoi er a keizai. Ak olengit er a rebek el chad a se ka me bada. Kuk bo dongull tirka el toktang er kid me a rechad er a health, me le kudmeklii a ngerchelil el kot, secure a rechad er a beluu, e de bo er a tekoi er a keizai. A Hokkaido a mlo orreched el mo open a tekoi er a skuul e Mister President. E kilbetiekl e ng mla lmuut el mo er ngii a affected, me te lmuut el close a ikal skuul, e lmuut el mo impose a stricter measures er a social distancing me a ikel tekoi er a health requirements. Sulang, Mister President. Sulang, Senator Rudimch. Dikea ngodech. Ak di olengit e Chairman, Ways and Means, bo lsebechel e sei kid el bill er a House, bo lsebeched el mereched el oureor er ngii me te mereched el meet er a Minister er a Finance, di osisiu el taem e ng sebeched el clarify me a lechub e ng mekedmokl sel FAA me bo lsebeched el omes er ngii. Floor Leader. Ng tir a short recess, President. Short recess. Me kede ongei a session er kid el mo er a order. Floor Leader. Mister President, e ng dikea miscellaneous, one more announcement, item 17. So, ng diak announcement, e bo er a ulebongel me ak move adjourn er tia el session subject to call of the chair. Sei a motion a mdung e second, me tirke el rokui el kongei el duchoi, omtok, ng mngai.